Gak nih. Purnamawati tan daging watangan kanggiang. Ugal Channel, rahayu mawali, suksma. Nggih, sampai puput. Astungkara. Lokasi ring Medan, niki Medan Gianyar, Medahan. Pak Nyoman Murdika, suksema sampun menonton. Nggih, Pak Nyoman, suksema, suksema. Siap, siap, Bos. Suksema Pak Nyoman saking Kedonganan sampun menonton niki. Asik. Ini yang Wahyu beli kreator. Ayo, ayo. Beli komen, beli kreator. Rayu. Apa, Adit? Dari kamu siapa itu? Bali Kreator mriki simpang ring Medan. Genah dumun ukir, ukir genah. Power bank. Hah? Power bank. Oke. Medaknya bener api. Nah, sedeng sesuai. Kodang pisang Bali. Memang saya ada di Nah. Ya. Liu lah video. Oh. Gila, tawa. Aduh. Sudah, sudah. Pupuk sudah tinggal. Aja lu alih. Sai anu. Sip. Waduh, sip. Kena. Ada di orang BT. Sembarang grupnya sekarang. Ini nah. Berarti grup orang BT seluruh Bali berarti. Ya? Dan grup orang BT. Ya. Enak. Kenapa? Terkenal Rizky itu sih. Bane di kene nih, udah sini Puspom. Susun, susun pengembangan. Iya, dah, ini dah, tuh. Soalnya ada di kene poster. Ada. Om bisa terakhir sana. Sini sana, sini sana. Bisa. Nomor, ini nomor 2. Zoom, zoom, Bang Didian. Kadek Andika, rahayu mawali. Pak De. Bang, ini udah dapat, dapat. Coba tinggal. HP bongol. HP bongol ya, ini cabut nanya. HP bongol. Duh, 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 Bang. Duh, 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 duh. Ya mati. Mati, mati. Rekam, rekam. Tiga. Rahayu, semeton sareng sami. Uli sana kalanira piparaya yata, uwijah-wijah, lumiat ri kahanan-kahanan. Sura-sura Ratu, aja kinatri wewidangan dué Ratu. Agung Bibi Waliwan. Inggih titiang Ratu. Aja, aja, aja kita menanging prayatna nyanggra. Ih, sapa pijel sira niang dini? Kaya ya titiang tuna siaga Ratu, tuna yatna Ratu. Anjan lumiat sira tuatri, kahanan ikanan jagat iki. Ayo aki, durus-durus Ratu, maca cingak kali Ratu. Anjan kabeh ikanan taruh makan. Sayuwakti, makué, sayuwakti taruh mageng-mageng mriki ring Balung Ketipang Ratu. Iya, mawi asri ri kahanan ikanan. Kawinang becik kekantenané, Raden, inggih Palungguh Ratu. Titiang sampun nénten tuna yatna Ratu. Ini ngajak Yos ke bus, oh. Inggih, titiang. Pun madien mingkene ri sapa mijil maketuan tu, angkanya parang sampun kabeh. Sayuwakti agung, titiang ngantenang Ratu, ri sapa medal Palungguh Ratu. Berarti harga makin. Mari karang cedra ganda mayu, luir kaya kayeng siapa maketuan. Yén Ratu mlinggih rika ring Sétra Ganda Mayu, tan wina sakadi Ida Sang Hyang Durga Déwi Ratu. Durga Déwi. Ayo, ya. Aja, aja, aja kita muji-muji. Itu hasil maketuan. Nénten purun titiang Ratu, wantah asapunika kawéntenan Palungguh Ratu. Menawa temu bener luir saturanta niki. Wiakti yén mingkin di siapa wani lumiat lawan sira niang niki. Sira purun ring Palungguh Ratu. Apa sawitnian samangkan? Napi makawinang nénten purun ring Ratu? Apa sira niang niki? Pinaka panembahan sinembahé, wateking jin. gamang memedi. Muani kanang wong semedang ing kéné. Muani Palungguh Ratu, semah antuk para jin sétan, toya gamang. Bersama yayateka, maka persana, ajang-ajang sedia. Sami, sami, Ratu. Kasoran ring Ratu. Ayo, ya. Wah, pada kita, pada kawin kita. Ya, Ratu. Oke, Satya dan lagi watangan. Yén mangkéné luir kasirating tirta, amerta ritual sira niang riris. Uli sampun niang jumeneng ing kéné, mari kanan jagat Palung Ketupang. Yata kabéh adué kanang rencang. Wateking jin sétan pamang memedi muang ikanan wateking wong sumedang samar bersama. Wangkana juga ikanang wateking sisian muang rencang sira rami ini. Watekan ikanang juga manusia. Kanangga wani lumiat lawan sira iya. Iya, iya, ada ngawili lepan iku dari kuasa. Sampun pinida nantang dadi basah makanan jagat. Dados Palungguh Ratu mabaos sakadi punika. Dua pinida niki dados basahan. Napi sané makawin asapunika, Ratu? Yan rikalaning sira niang, umenget rikang wicara muni purwa, antian dukita marikanangan pamedaya. Dados kéné, Palungguh Ratu. Hidup yang dikanjut. Rikalaning sira niang riris, duk karya lungguh marikanang balung gagending. Yan tetan pan samandana, maka angwasa-wasi jagat ikanang ikana. Yata, amralaya saluiring tari agung, amralaya amajagat ikanang saluiring taru agung maka wisman sira niang. Ini anaknya, Bang. Ini anak live. Apa nih? Live. Tergantung sinyal. Ini gua nih, cari live di sini. Tuh, ini Winsen. Di Bangli. Uli sampun niang layu ikanang batekin taru agung. Yata tan sida jenek aluh sira niang riris marikanang jagat Balung. Duaning sami tarune sane ageng-ageng. Tunggal punika awinang iratu nenten sida jenek irika mangkin ring Balung Gendis. Awinang kagela-gela sira niang riris. Ora duh kene anamun wisma marikanang jagat Balung Tepang. Nika deh awinang Palungguh Iratu kurang-kurang lampah maluta-luta rauh iriki ring Balung Tepang. Ratu niki ratu jeneng mangkin makarya inggih Ratu. Uli sada samangkana antian merang rikuat lagi. Ratu. Titiang memang penyuwun duwene tengah tangan titiang Ratu. Karena sampun Awit niang polah sira, angwasa-wasi, pinaka pamucuking jagat. Walung gagening angawi wisma ikana, sawit niang matilar. Sira niang saget jagat. Menawa yan tan sida angwalesaken, tan sida purna marikanang antuk wadayan seniang ini. Mangke mengkene dah. Jadi langsung ke sana. Mangke bareng yata mungkin akan kanang. Lamakane kasidan. Amawe rugena marikanang jagat yata Balung Gegending. Sayuwakti, yang sapunika, turut sami marga Palungguh Cokor Ratu, bagian titiang inggih Ratu. Nak enak tumut lawan sira, Rupalaya, yata, awija-wija, ketemu lawan sira, wadah rencang sira. Turut, turut, wadah titiang Ratu, bagian titiang inggih. Oke. Aja mantuk begitu. Dagang bakso. Wayah. Luar biasa, semangat Sekaa Gong, buah tangan, buah gerenong, tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Itu semangat nih. Tumben ngaturang ayah mai ke desa Sidan. Apa tadi nih? Di Sidan ke sini? Apa tadi nih? Hah? Wah, ada nih orang siut, ada nih orang lebih. Dija sebenarnya nih? Hah? Di Anggar Kasih. Hah, benar? Anggar Kasih. Si Adi Sidan orang ke sana. Siladan, main-main. Tumben ngaturang ayah. Tapi keren mula dini seret, teka tiang uling kaja. Seret, masuk mai keluar seret, ke di perempatan dini. Teka puk pecalang. Keren pecalang. Dija tiang parkir, Pak. Lurus, gitu. Seret. Cuh, itu di bebas ya. Aduh, tapi sing engken mula dini ajer-ajer nah ke. Di padahal Siladan ki. Benar, benar. Nah, nah. Nah, nah. Dah idah orang di balik. Bin kalau tunduh. Mula seken setonden mencelep ke jalan mai ni, ada ibu-ibu pesu ni seret, pesu. Tiang metakon, "Bu, dija nika pura pusehe nang adang Calonarang?" Keto. "Oh, Gus kal ngudiang?" Keto. "Tiang jagi pacang ngaturang ayah." "Mai tutug Ibu," keto. Tutug. Seret kemuyu nganginang, seret. Belok ngajanang. Pedalem tiang, "Bu, Bu. Numpang, Bu, mai, Bu. Gandeng men joh asane, Bu, majalan ne," keto. "Oh, nggih, Gus, suksema," keto. Menek ibu ke motor tiang, seret. Ya menek ke motor, ajak, "Dija nih, Bu, lurus," keto. Seret, lurus, kemudian ada angkul-angkul warna barak dangin jalan, gede ke tunun tiang. "Gus, Gus, mereren, Gus," keto. Mereren, itu di muka angkul-angkul itu. Tuun ibu itu. "Suksema, Gus, nggih," keto. "Adi suksema, Bu? Kone ke pura puseh," keto. "Nggih, pura puseh ditu di samping Ibu menek busan tu." "Menek ngudiang?" "Gus, ngatahin Ibu mulih," keto. Ngatahin mulih di bale orin. Tanggalnya tapi sing engken balik main. Seret, oh, ternyata ditu tongose, seret mara ke dini, berlangsung sangra orin ke tengah. Durus melinggih ke tangan langsung negak di tengah seret ngantiang. Ngantiang biasane yen maan ngaturang ayah orene negak ben 5 menit pasti teka kopi. Ne tumben jani dini sing. Kanti makere pesu ke lebondrese mara-mara teka PKK-ne ngabang kopi. Durus unggahang gitu. Buat saruan timbale pengisiang mik durus unggahang ini payu ngigel apa ngopi malu nih gitu kene. Tapi sing engken semangat ida dane titiang sareng sami niki ngajegang seni budaya Bali nika sane acungkan tiang jempol. Niki adik-adik sami demen mabalih kene tradisi balik cara ampura niki. Yen di bumi tiange sing ada nak nyak mabalih tradisi kene Calonarang kita sing ada nyak. Ane demen mabalih film apa dane, film kartun kambing ne mokoh apa dane? Apa ini? Oh, Toto Bolson besi. Demen malih film gitu? Demen? Hati-hati nah, hati-hati. Hati-hati. De tuutang filmnya. Tiang mengelah pengalaman. Kenapa orang tiang hati-hati sing bang tiang nuutang? Karena tiang ngelah panak umur 5 tahun tuh buat demen san mabalih film itu uling semengan kan dikesanya mabalih film gitu kan gini. Nah, kalau tiang bu, tahu film Shaun the Sheep itu? Munyin kambing tahu? Ah, biasa tuh. Munyin kambing mulai ketembek. Iya nane ngubuh kambing, tawang. Bosnya tuh bosnya awaknya gede, makacamata. Pesu uling di mobil, turun uling di mobil, ya baru turun uling di mobil, tutup pintu cek. Ya mana, ya mana, ya mana. Ya mana, ya mana, ya mana. Bos itu nih ngubuh kambing, ane lebih heranan tiang. Pun se pesonanya Bali komen Pak Yan. Ya turun, ya turun bosnya uling di mobil, lewat di muka kamarnya, kuluknya banyak ngantiang ya. Ya mana, ya mana, ya mana, ya mana. Ditinggalin ya kuluknya langsung bangun kuluknya. Hormat kuluk. Hanya ditu di film Shaun the Sheep kuluknya bisa hormat. Tiang boga ore dia panak, ya uling semengan kanti kersanja ci. Mabalih film keto gen sing mat ci. Mu manjus kagetang sanja-sanja manjus nyan lewat peteng nyan sakit tulang ci kagetang ya. Mesaut panak tiangnya uling di tegak panak. Embek. Gedeg gua basangnya keken maksud cini ya. Nanang mamunyi jelema ci mesaut kambing kagetang. Makipekan panak tiang. Hei ya mana ya mana. Tiang ya tuangnya nyangetang gedeg basangnya. Nonton ngerehan mangkin. Langsung bangun lagi di tegakan. Langsung mulai. Ah, kalau tiang kanti metakon jak bisa gandengnya dari anu mahe. Ya dian keke carane ngurukang panak bang cara panak cine duang nih ya kagak doang ya. Oke urine dia beli asukang TK panake kata. Panak saya umur 5 tahun, oh, 5 tahun bu asukang TK ya kayak doang. Wih, luung nih asane gitu. Tuutang tiang bukan niki masuk di kesamanannya masukang TK ke di sekolah ibu guru nih ngorin. Anak kecil yang suka bertanya adalah anak yang pintar gitu. Ke jumah begenep takonangan. Kayang ugan nenenem ajak ke manjus jak memene mara muka baju muka celana memene bareng manjus muka baju muka celana langsung betakon dia. Memek memek beten pungsan memek itu apa adane mek gitu. Aget ngelah kurenan dueg bisa mendidik panak ning umur 5 tiban pang sing ci jaruh ning kepisaga ci nyan jaruh gitu. Ne busan beten pungsan memene adane meng gemrong ning gitu. Begitu bimanine tiang ajak ke manjus bareng muka baju muka celana ya bareng-bareng manjus metakon yo. Bapak bapak beten pungsan bapak ya di melenan jak memek itu apa adane pak gitu. Berpikir ngalih jawaban aget mane adane burung kutilang ning gitu. Adi burung kutilang orang pak kena nengek matane. Oh suwun ngecah kutil-kutilang ya gitu. Pang man ke jawaban. Tiang mau bukusan kala gede anak kecil daya ingatnya paling kuat tiang bet 3 bulan urin gitu ternyata nu ingat panake kada nak bonsap. Kene unduk nih, peteng nih sing ada ngaturang ayah, orin tiang, loh, kayak nang adi panak ini pang ada ajak nemekangan benar di subane kelih kagak dong. Setuju kurenan tiangnya, yuk beli, ngantiang jam 1 peteng panak tiangnya bom pulas, kalau itip yuk, oh, belelek sirap nih, jani loh kagak doang, sedang ngasih tiang ajak kurenan tok tak lek, tok tak lek, menggejeran nih kan kasurnya nengeng panaknya. Oh, apa toleh ci kagak doang yang mulai dia ke sisi tolong tolong melingsir di tengah natai kanti pesu kak lele beli aja. Kemudian ci tolong tolong tengi lemang sing lagai cian tolong kak tolong kak burung kutilang papan caki caplok meng gemrong. Ah, enggak lah harus hati-hati mendidik anak kecil. Anak kecil bagaikan kertas putih apa aja dagingan kan kanti benang kita ingat tanggal sangkala cara jadi di tiang angok ring ida dane sareng sami alit-alit riki kantun ngajegang seni budaya Bali buah tangan buah kenong tepuk tangannya dong. Del, ijalah kon cedil. Pules bolone itu merebang kopi. Bang, apa? Rauhan benci naké lumayan. Ini bukan. Main. Yé, yé, yé. Hé, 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 hé. Main. Ya, dah, gila masih ngediorin nih. Main nang, paling ngigel ditu mara ada cewek-cewek ditu sing ngigel. Dan menabuh kena asik gitu, Bu. Om nak gentui dina itu man tawa-tawa cenik gando. Munyiné kadén apa teng teng. Kadén nak dagang bakso nih. Entar, entar. Halo, bersua kembali. Halo, bersua. SCTV, RCTI, Indosiar, CNN. Ah, ini apa nih? Balik TV deh. Ya, aku mentari. Halo, mentari. Aruh, kakéné guminé, aruh. Aruh. Aja aruh. Halo, bersua kembali ya, murah rezeki ya. Halo, halo. Oh, ada HP misi salah. Apa HP misi salah? Speaker nih, apa tadi tuh? Mic nih tuh. Iya, ada mic mau bulu. Sing ada mic mau bulu. Eh, itu nak misi pengaputan. Apa? Pengaputan itu. Pengaputan. Yang ngaput kan don biu, ngono tuh apa ngono? Pada kan panak kedis break nih. Iya. Oh, yang dua, misi ini dua. Halo, halo. Halo, halo, halo. Aruh. Kakéné guminé. Hei. Hei. Berarti saya dong. Nah. Ini. Dadah. Yé, yé, ini merta malu ya, Cang. Udah. Di, né, né, né. Dek, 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 dek. Mulih kan ini. Ngoyong, ngoyong. Tawa, tawa Aji. Iya, ada konyong nih. Eh, konyong apa dan tawa Aji? Ditu limane kene. Iya, udah ada konyongnya. Nah. Tanya meklo. Ah. Ya enam. Eh, eh, dah, dah, dah. Yang cai nepuk nani ini teman di kang enam meklo, ada yang kaki kelemah. Dek etuang sih. Nah, nah, nah. Mara konyong jani. Jani apa to, jani celepuk jani. Oh. Né ada konyong cenik. Asin berag kéné. Ada. Kaing-kaing kan kéné. Oh. Oh. Terus, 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 pang kanti kenyel ya. Ya, pang kanti kliané ngurenang balik-balik ané tangsul gitu, pang 3 jam kaing-kaing kan. Nah, nah, katongos, ben kaing-kaing terus. Ya. Iya. Ya. Ingat nak kaing-kaing nih. Eh, nak, eh, nak Calonarang sing nyak serem ya to kaing-kaing to cicing di pintu to. Sing. Cicing uber liak. Hah? Sekarang. Nah, ben, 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 ya. Ya, terus, terus, nak, eh, nak masuk itu loh, masuk TikTok. Nah. Apa nyah-nyah bani, au. Nah, mara yang konyong ikut nih mau kelat, gitu. Terus-terusnya ben kaing-kaing. Ya, jak, Pak. Jani judulnya jak Pak Cedil kaing-kaing. Ayo, ayo. Eh, ci sing ngelah gaé, ci, Dit. Ini apa gaé ada nih? Kemudian turun ngaji. Loh, anak-anak adalah kertas putih yang harus diisi tinta positif. Kita harus mengajaknya bermain. Masa anak-anak, masa bermain. Ing aso sung turudo ing madé. Sudah, ayo, sudah. Nah, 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 nah. Ing madya mangun sing arsa sung tulodo ing madya mangun karsa ing dadi uyut. Tapi mesti sing dadi uyut dia. Tambah. Sing apa bedané nak cenik pidan ngajak nak peni jani? Pelih. Eh, cangkolen mau saut. Uli jeneng dia apa pelih? Nak cenik pidan. Salah. Kondéan. Ini orang dek, nih, nih udah kang cepet nih, ki apa munyi ada yang janang? Nak cenik pidan sing bisa mabalih TikTok. Ada. Nak cenik jani. Bang berdua sama TikTokan. Salah, ané pernah adalah nak cenik pidan jani kelih, boh. Si montong tuh bisa nih. Halo, halo, itu dia. Oh, iya. Si terlalu banyak bicara tapi miskin makna dong. Anu, nah. Oh, nah, nih. Apa? Ore! Ore! Terus gitu kan tadi kesemang nih. Mah. Ndak. Arom makin parfum. Pun si Pak, aku taruh tai. Emangnya toké nih menjepit? Kéngké toké menjepit. Eh, kok, eh, kok, eh, kok, eh, kok. Ceritanya ada di Joni, Cinawang. Adi bukan cerita. Bang, punya ki, ngapain? Eh, cang tuh, cang melebuk dini ngané gaé ci jadi ceritané. Coba, ceritanya ada di Joni. Adané dini di Cara ancié. Di Sidan, eh, di apa, Silanan. Medahan, ci, plih, selih. Medahan. Nah, cara ancié, kajauh dija dini. Kang ini dija, klok, plih. Plih, munian pajak terus lemo paling kan ini. Nah, eh, aja nih. Ci ngeranang cang paling. Hah? Emangnya cang paling aja nah? Ngelodan ke tang cicak. Oh, piye ngelod? Kok kamu dulu cang ke pempatan itu? Oh, anak ngurén ci ke pempatan nyen. Aku kan memberi kamu ke selatan. Coba selatan, situ aja. Ya, selatan ya kelod. Kamu ini. Bicara jalan tuh kelod jangan. Betul. Tuh kau, tuh kelod, tuh kajau. Itu dong. Eh, bangkén penyon cai. Eh, coba, cang kaja cie. Tuh. Coba, tuh kaja tuh kelod, gini, Ci. Oh, itu tuh kalau yang kaja, tuh belok, belok deh. Eh. Nah, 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 Ci, belah bumi ini dini. Oh. Yang cak gumi naé aku nang cang. Dan cang lah gumi. Ngerti apa lo? Gemal cang gumi milah ndo. Sing to sing gumi guli to. Hah? Guli. Ini dari kembang tuh guli. Salah. Guli itu nak lewat. Jadi bulan November. Cing orang bulan guli kita, Ci. Bulan guli jadi kan bulan November. Eh, itu bulan Juli tuh. Hah? Saya bulan guli. Emangnya apa? Juli. Salah. Yang nih ngopi, jajo tuh mana yo? Nah, masih jajo dalam kopi. Apa tuh? Jajo guli. Itu, ini uruk-urukan sini dini benar, Bu. Iya, ya, ya. Coba palang. Apa palang? Hah? Sikal anak pergi kulatir. Telu gobrak wariga wali gayang telung wangi singsang gumulang. Apa Nah, lagi? Sikal anak ukir kelantir. Telu gobrak. Dija nginep ditu kenyir. Wah. Ci, kada ci urukan. Ah, uruk tu nak orang, nak tu nak so, nak sambung. Hah? Sambung. Ekoro, luar. Tali ini, Cen. Hah? Tali ini. Apa? Tali ini, Cen. Mana ni? Nah, sambung aja, Bapak Cin, tali ini. Nah, Cen, tali ini sambung, Man. Apa? Apa artinya sambung? Apa artinya? Indonesia. Sambung. Oh. Menyatukan. Apa artinya nyambungnya? Itulah Indonesia. Sambung menyambung, itulah Indonesia. Iya, iya, bapak lah bisi. Jadi mana ore-ore gitu kan? Nah, banyak kerjaannya apa dah nih? Hah? Banyak kerjaannya. Cek aja. Nih, banyak tuh, apa dah nih, banyak apa? Coba. Nah. Ada, Bo. Ada, Bo. Bak banyak aja tuh. Ah. Boleh banyak. Nah, ini boleh banyak deh. Cang sing nawang, adi cang takon. Ci aja lengkong ke ci sing nawang, selecang, ini sing nawang masih. Ini boleh banyak. Eh, cang nawang ning ae tuh. Nih. Tukang. Benar. Abang sing lantang, benar aja. Nah, yo, ceritanya ci nawang ijo nih. Ijo. Tuh, Bo. Nah, Bo, Bo. Nah, ada nih jani raga di Jakarta. Nah, ya, dia mobil, Pak. Iya, orang yang dudi gitu, orang. Ya, Pak. Oke. Pada, nih cucun kargo kene. Cucun kargo kene. Nih jani ceritanya nih, Jo. Ngiring Ida Sang Prabu. Prabunya. Prabu, Awak cing itu. Nih. Tangkelang, Ida, tangkelang. Adi tangkelang Ida, kengken. Tuh, Bo. Oh, sing banci cang nangkelang Ida, nah Ida nangkelang cang. Apa sebenarnya judul ini? Tuh, Bo, judul apa nih? Penting tuh. Ke kene. Ah. Terus itu. Oh, jane ci dini nak ngadang calonarang mone kene ne trepti ini penontonnya tingale nae. Betul, tunian marok ke dini nak sung neng belum. Sing ada nyen. Au, nak sedap, nak kari lunga kone, au. Ijo. Oh, icang kone iki. Oh, cing orang nak lunga kan cing. Itu nikah, au, nak lunga. Nah. Apa beda? Anu. Apa? Nah. Apa beda taring ngajak kelangsa? Sing lagi, pleh. Eh, oh. Konen mesaut. Apa kok cekleh, apa orang cekleh? Apa bedane taring jak kelangsa? Nah, apa? Ah. Nyen. Idang. Ijo. Apa? Awa, Ci. Tuh, ya. Nah. Nggih. Ngene. Hah, ijo tuh aku mana? Ceraga. Oh, kan? Nih kan? Nih kan? Eh, cedil, gingsul. Hah? Nih, gong rakut jadi nama. Tuh, gong rakut ada di sini kan? Iki maksudnya. Medahan, medahan, sing sidan, sing ngawang-ngawang, ci jo kan sing ayah nenek, ha? Eh, jangan di siladan orangnya. Ini ngureng. Ini ngureng, Sang. Rekuk. Ngene. Sing kena banci narko raos gelah ya. Eh, bora iraka sing mai. Raina mai. Oh. Yen do ngalap sing nae bang di dangkel. Ah. Adi ci nangkil di awak-awak nangkil. Nangkil malu di ada sini. Yen suba ngajak Ida Sang Prabu mara nangkil. Ini nak jabang nih. Pasti uruk-uruk anak dini nih. Nih. Oh. Nyen nih mainan, Bo. Eh, wanén-wanén ci jak dadua cak-cak tuh si baunya. Eh, ijak dadua sih wanén, mé budi biakan nih. Didian wanén, icang didian wanén. Mula seken sih sing nawang gelang. Apa ané paling getah apa di gumié? Apa? Apa paling getah apa? Ujan. Adi kéto? Tapi mula ya wanén kan didian ya ngedél. Adi ya, Pak. Saya ujan ada-ada yang didiané. Ngedél ada-ada tuh. Kéngkén si wanén sih. Wanén. Main nih, baik sih, Mi. Iki aja main. Kok. Jangan, eh, ajak cedil tuh. Eh, lu der cedil rambang, cedil lah ngelah seka dini. Betul, seka manyi, seka tuak. Seka beranang. Seka manyi, seka tuak, magenep ci. Seka yang gelah pesu kéngkén kena ci, ha? Ih, nak kéngkén, ci kéngkén kena ci. Nah, kéngkén, kau mulai, jadi mai. Adi mulai. Jadi mecici jak gelah nih. Ici jo, oke. Ci meci mai. Au, mencangé. Ici mencang-cang ajak cang adi. Tuh, Bo. Sing dadi ci mecici mencang-cang ajak cang. Oh, cang sing dadi meci ngajak cu. Adi cu. Kan sing dadi ci, kan cu dah. Eh, main banyak kikih sama si bonya nah. Eh, ci je main nang iban ci ni ke peras cang. Adi peras adi. Oh, pesang. Ci lagi kikih ke? Teras, kedua teras, tanam di wang. Apa tuh? Banyak galak. Apa tuh? Gula, gula apa itu? Tegak banci, tegak banci, gelah-gelah medal jadi. Adi cang perintah-perintah ci, ci je main nang iban ci ni. Eh, cicing ci jada dua, eh. Eh, ih, ada. Ci nawang ya. Iraga orang cicing. Nah. Eh, sing bisa nangkil Prabu. Eh, cang orang cicing, nah. Taplak méja ci. Adi ya. Cang orang ci taplak méja macam-macam ci main banci ni cacak si bonya nah. Ci je main nang iban ci ni cacak. Eh, saja cang wan, saja ci wanén cang kebun kan wanén ci. Wanén. Hah? Wanén. Udah sing wanén aja. Eh, muni liuné ajak dini udah sing wanén. Hah? Ini ada média orang itu. Eh? Oh? Ada dagang. Para kenapa nih sing bisa nangkil kéné, ha? Eh? Cang mau besi jadi kéné kena ci, eh? Iya ada. Eh, aduh lah, adi di Keramas ngelagu ngipau, dini arja lengkap. Nek, dija ngupah arja modél cara kéné pesu Nameless kéné. Meciri raja sing ngelah banyak Nameless. Cang sing ngerti né, Dé. Eh, setahu cangé, yén arja, yén bo nak mabusana arja, magending yén malu. Ria sika mangora, oh, Dajir dab-dabang, né jak blés kéto pesuné. Nyén nguruk ngigel kéné. Tidak, nggak selekat, ada memot. Bisa jadi, dong. Bisa. Oh. Nyén orang ci memot, ha? Hah? Eh? Atu nawang daging sampi. Nawang kéné. Nawang daging sampi kéné. Bengu boné. Oh, dia tawang, bengu berarti tai nyolek, tai sampi. Eh, cedil sih. Eh, itu doang. Mungkin sih orang cang tai nyolek, tai. Loh. Ah, pelih. Tidak sih mana pun. Loh, kemudian kan aku di tang, ini tai sampi, nawang, tai nyolek, tai, nih. Berarti itu kan, berarti kan. Ci tai nyolek, Cik. Tai. Eh, ci tai. Berarti ci sing menghargai jit, ci, ya. Eh, menghargai. Jit celak. Oh, terserah gue dong. Masa lo yang punya jit gak pernah dicelak? Loh, gue yang punya. Tidak mendengar nih. Nah, ci tai mati. Loh. Nah, kan? Tain ketika main catur. Maksudnya? Tuh, Bos. Ah, mati nani cedil, mati ya, oh, bek kalah lah dia jodoh. Ini aja, pemain catur. Yén sing main nyekak timpal. Ji, nak main catur, ngapa seput? Tadi ngapa seput? Dingin. Tadi bisa dingin? Tuh, mau di catur. Di batur kita main. Eh, benah cang pesu nih. Oh, cuma di sisi udah anak orang pesu. Ini cici lu aku, cici. Sing, nek ngoyong nih malu. Sing itu sing. Oke. Kenapa cang bani mecici? Hah? Karena sing ngelemar nih. Né kan angakin ya sing bisa ngigel né. Oh, iya ning lemar. Nah, iya, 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 tuh. Hah? Kalau ada yang lemar. Apa maksudnya? Iya, betul, lawar kan ada lemar tuh. Oke. Ci kurang lemar, cek lawarnya. Si nak ngigel nih. Nah, bedeng serapah nih. Kemudian isi serapah. Jangan, jangan dong. Né urusan malu né, Ci, maman urus Ci. Maman kan urus Ci, nasi kotak berdua makan Ci mara di belakang. Nah, Ci nak nasi kotak. Ain. Ah, iya, berarti pun kan mana nasi kotak. Ci nak mah dua. Ada dia. Udah, jangan mandi. Cang ada sing ngemang, cang tanya kena jak busan yang abon tu. Ah, ada sisanya, kan cang ada né. Kemarin lemah jujur ada. Wah, sang. Sik, kemu malu naik. Ni pun di tengah kalangan mara magending setut polone mara ya. Kasar, Ci. Ni sing ngerti, uger-uger tata letak kéné né pergina. Man, man ngetarang pelih timpal sik malu. Sotané dadi barakan kéngkén benane. Tegak ki baca ini. Cuman kéngkén, Om. Ulian cai reret kita jaga. Yén kéto, Ci, yén Ci jeneng Ci, coba, coba gaya Ci mara yang ke muka kéto. Sing nyak cocok Ci dadi Patih Agung, ah. Cocok né? Sekuni. Mara ya. Duh, Ratu Gusti Prabu, durus-durus medal. Dadi Ci gedé, cai. Cang nyuntuin Ci dadi barakan kita panak né, mara mantri pesu. Ngerti, Ci? Oh, kadang nak tiang dadi raja. Suklo jeneng tiang dadi raja. Nah, nah, jumah, jumah nih, caranya nangkil tuh. Jadi sebenarnya ceritanya apa nih jadi nih? Ceritanya, ceritanya ada nih di rumah gile. Di rumah gile. Cai ngiring Prabu Erlangga. Awan, Ci. Prabu nanti. Ganda Kusuma Jati. Kan aja Jawa kita uring. Oh, cang ada sih, man orang apa? Ajak ngadung satwa mau TikTok, mau tua-tua, mau TikTok ini. Itu kan teknologi, harus kita memanfaatkan. Ya enggak? Teknologi, loh, teknologi. Nah. Mengerti sih? Ampun. Dua tambah dua, empat. Sing, sing, itu ki banci. Itu paraan, itu paraan. Tegak. Pat mai nangkil. Tegak. Dija, ditu paraan. Ditu paraan. Ditu kosong, ditu Ci, pindah kemu, pindah kemu. Kemu. Ditu kosong. Oh, kan nyak ya imbang jani. Oh, ditu, Nyi. Ditu ada Ci. Ditu. Oh, dini, dini kosong Ci mai nih. Icang keris kalih. Oh, mudah, Ci. Mudah. Mudah. Ngon Ci gaya, Cang. Cang ada sih yang mau jahit. Sing bawang, Ci. Ci konen lekat nih, mau dari Bondres. Dan ada. Wujud bakti Cange ngajak panglingsir cara kéné. Ya, nah, Ci sing nawang, ben 1 tahun. Ben 1 tahun. Ini cara sate, ini. Out, ya. Masa gini orang? Yang ada yang gini kan sate gempol. Beli, beli. Beli. Oh. Ini. Dia mau beli, beli. Anggapnya Prabu. Oh, nah, nah, Bu. Ini. Ah. Awak ki babu kena ki babu. Babu. Ipun orang babu. Sing dadi orang babu? Betul, sing orang ki, sing nawang ki cleaning service nih. Pon sipah. Sipah, sipahku. Daripada yo sing tanya lagi. Sing menghargai. Cik. Aduh, bangai. Aduh, aduh. Ben 1 tahun. 1 tahun. Cang ba ngelah tabungan nih. Benar. Ben 1 tahun, ba asuang cang ya. Ijo. Grup. Grup apa? Grup di Balai Banjar. Apa tuh? Ané senam. La, la, la. Ben 1 tahun gitu. Tuh nah lansia tuh. Ah, kan ben 1 tahun 60 umur dia. Nah, ben 60. Kan milu grup di Balai Banjar. Na, na, na. Nah, ngadain jani cang, Bang. Kayang tuh kan diskon. Tadi lansia misi diskon. Om Dén. Oke. Sing misi langsé, kan kemeli langsé malu. Ke pekan Gianyar. Siapa ngomong langsé? Ini bocil. Oyong, oyong. Bang, betul. Tiga, Bu, jangan. Semua, semua. Punang jadang penangkilan. Oh, iya, ini kan ngerti, Cak. Gak banjir ini. Oke. Nyidang nawegang titiang Ratu Sang Prabu durus-durus Ratu medal. Oh, mari kéto satuané, Din. Waluya Adi Sang Hyang Baruna. Yes. Mawibawa. Mawibawa dagang bakso. Awak ci, wibawa dagang bakso. Beneh beci ngorang Sang Hyangnya? Sang Hyang Baruna. Sayuwakti Ratu Sang Prabu Cedil maosang wau Sang Hyang Baruna wantah saput Ratu sané baru mangkin. Inggih. Engkén to. Adi mau mesti mataonan kéto. Nak ngentung langsé. Eh, ngentung saput. Oh, langsé sing ada saput, saput langsé, saput pun jadi kan gitu. Eh, nyetel lah, nyetel, nyetel. Puan kan pemain ngadung. Nyetel kadén ci lamang, kadén ci. Misi nyetel ngajak cang awang. Ngadung, ngadung kan. Da gisiang, da gisiang. Jéng, lepas. Yén ba lepas, mara makejreng ci temu amang apa ci? Oh, to kondén bener to. Kondén, salah nika, yén lepas. Mara pesang ubar. Adi. Oh. Men yén ci layang ci lepas ubar ci. Sing minah sing melayangan. Oh, jangan melayang ya, toh. Jangan melayang ya, toh. Ulang. Ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Lah. Ada antiang angsel naé. Maksudnya? Deng, pada deng, pada deng, empat, empat, jéng. Pang pas ya, udah maluin lah. Deh, si bisa sih. Tak ngonto kan itu. C, D, P. Apa contoh, Din? Ah, mumpung ada kenang, Brai, si mau kenang. Kenang. Yén sing cak, nyak si mau kenang, boleh sih, kebetulan. Nah. Wah. Eh, Adi, Arja. Wang tanda. Adi gitu dia. Kan buuk. Si bisa mau kenal sebenarnya bos ini. Ini si ngigel nih. Jangan kenal. Jadi apa sih kenal nih? Jangan nih, anggon jangan gedean. Aduh, nyet. Cik, cik. Jangan, cik. Eh, Niko, yang mana yang dipakai? Eh, ci, ngigel, ngigel, kan, biasa. Nih, makin sulingnya cepat. Ci, belah, ya. Belah, suling aja, ci. Ci. Oh, nih, nyangkut awang sulingnya belah, nih, ya. Ngigel, ngigel. Ini Bang, Bang, contoh, Bang, contoh. Mantri batu bulan. Wéh, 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 mai. Ya, mai. Mimi. Oyong Mimi nah. Nah. Eh, cing, cing. Jangan mentung langsé. Urung mentung langsé. Medan. Sing ija to. Ada kali dia bukan turun dia lepas perintah yang makan. Wah, ini ngomong gitu. Wah, sana bangun di pasir ngerti. Peturi lampah tutup pemargian Ida. Wadah kali ini. Mai. Nih. Saudari dari parangan di belakang. Nih. Jadi ngalih. Nih. Ada parangan di muka, di belakang, cang di muka. Nah, ya, rahayu mali. Oh, yén bentuk benehné di muka, sing kemukangan, nah, di mana kemudian duri boyong. Sarwa luwih. Kéngkén. Belakang. Selamat siang. Halo, saya mau dibunuh. Halo, selamatkan saya. Aduh, tuman, tuman saya. Ayo, ayo. Ngrereh wibawan Sang Prabu, ci. Uli kelah mara pesu, ci, mbok hitung, hitung, hitung. Cek, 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 sia. Sing trima, ci, dadi Prabu, ah. Terima. Ternyata Terima. Kisah ngigel ngaturang ngayah dini jani mempercepat jalan cedil untuk mencari sorga. Ayo, ubah salah ngarangan jadi watangan, cedil jadi watangan. Nah. Cek. Cocok, cek. Cocok. Cedil mati kene. Nah. Hore. Apa sih cek situ? Setuju cedil ngematiang Sang Prabu. Si money politik ada di situ. Kondén apa-apa money politik. Napi adan politik? Apa ngaran politik? To nak beli-beli obat to. To apotek ada. Apotek ada. Sebab tu si boy. Eh, dukung ada, ada, ada. Ah, to, to, tadi Masuk siap, siapang, siapang. Mengerti penabuh. Eh, dah misi gitu-gitu, misi gitu-gitu. Cina, iya cedil mati yang ngomong. Eh, umurnya udah bedik kan, gitu mati yang ngomong. Umur ben bedik, kondén karuan, bungsel ulung kenyuh. Tuh, eh. Nanti kondén. Bisa nak musim hujan, awas yo. Salah. Tadi kenapa? Dah kondén memula nyuh. Apa ni ulung? Ci busan lagi mati ya. Ci lagi mati ya, masa. Nyén. Iya. Né Prabu né, né. Oh, oh. Ci lagi mati ya, masa. Nyén. Kan Prabu né, né. Yang Aduh, lagi pakem aku. Yang sebab. Oh, parak lagi ngematiang gelah. Iya. Nyén to badan. Gingsul. Ih, gingsul. Oh, Pramatya! Eh, Sul. Cai nagih ngematiang waké kéto. Seké cai ada dong, matiang cai mesti bonyol. Hah? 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 Nagih. Matiang Isul mati. Matiang. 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 Eh, kadén ci kan apa pis, cang apa pis masih? Bébék palsu. Aku aja bébék palsu nih coba. Cek. Nih. Cek. Nih. Ah, palsu nih. Palsu nih. Palsu lah. Palsu pang-pang yang tuh minyak. Asli. Nih, coba. Palsu. Nah. Udah ci lagi ngematiang. Hah? Itu kena ci. Si, busan kan atuh Sang Prabu nagih ngematiang cedil. Hah? Matiang. Cak, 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 lupa, mara ngidang matiang Prabuné, Dit. Nih, nih. Nah, nih. Hah? Ci ngaba keris nih. Nah, sakit nih. Nah, nih, yuk, matiang, nih, yuk. Yuk. Nah. Batang. Hapus kan? Batang. Batang yang udah kerak. Alit, alit, sira kayun ngangkat katik ini kok. Angkat. Nih. Oh, sihir ya katik ini. Oh, nih. Batang ini. Hitungan tiga, satu, dua, tiga. Empat, lima, enam. Ada yang mun saja tidak angkat. Pang ten pocol dia angkat anu. Hah? Ayo, siapa mau? Ya, inilah Agus Sudarmajo Lengkong. Ah, wah. Siapa namanya? Ariel Busana. Hah? Ariel Busana. Aji berapa ya? Panggilan? Arya. Arya. Iya, tepuk tangan buat Arya. Arya. Arya Dwi Pama. Arya, yén saja mula ngidang ngangkat lidi nika, niki jinah 100.000. Apa 100.000? Nah, anak-anak sekarang pada galuk uluk. Udah uluk-uluk gitu di depan media, uluk-uluk. Nih, monggo anu jubilium. Kalau ngigel, pilih. Ngigel malu, ngigel pilih baris, jauk, celuluk, rangda, apa kerauhan? Watangan. Apa? Kerauhan. Coba ya. Coba kerauhan. Sekat, sekat mana anak kerauh sih? Awak-awak murin. Udah, udah, udah. Mangku siap-siap, Tirta. Kéné, kéné, apa kerauh nih? Naik, naik, kan? Rangda. Ngigel, ngigel, ngigel. Rangda. Kalau mundur kayak nih. Penabuh siap. Tangan ngejer. Tangan, tangan. Tangan. Manusia. Biasa, tepuk tangan. Yuk. Aduh. Ayo, angkat ini. Enak kalau ada orang ngiring sate, bro. Hah? Dah! Dah! Woi, sing kena apa, eh? Bilang aja unyang nih. Pada, pada raja merencanakan yang tidak baik. Pada. Si Bat, orang kan? Bat kan? Oh, kamu ketahuan. Cek, cek. Ulang. Ulang, langsung. Langsung. Ada nih lengeh nih, yén sing angkat sih sing bakat dua ngasa nih. Ratu Denani sampun nyaksiang wau lidi niki ten ngidang ada yang ngangkat dadosnya jinah tiang masukkan nggih. Sing inggih, sing inggih. Biar sing bakat dua ngasa nih juang, juang. Nah, gua mulai. Wah, keris ya. Ya, bukan masalah bisa atau tidaknya ngangkat, tapi mau melestarikan seni budaya melalui tari rangda. Nggih, mantap bisa, apalagi persiapan nanti gini. 100.000 ya. Nggih. Kan ya, cuman dipotong pajak. Nih, ngoyong nih malu. Nggih, silakan duduk. Dija beli keris belah kan? Gegarang ngebis nah, gitu. Si seken-seken metakon nih. Ini yang si keris, oh, banci keris. Beh. Uug. Kerisné uug. Nang, nang, nang. Nang. Lebih nandel gitu, eh. Eh, tinggal ji. Kerisné misi belah kéné. Hah? Né si bak semangka dah. Si bak semangka, si ajo mancen. Wayah karat keris. Membuka tali yang tersambung harus kesabaran yang Kayak gini. Hah? Siapa? Nah. Ngoyong. Ngoyong. Nah, ngoyong. Apa ortang ci, ci dua tu? Amun cai. Nang, nang, nang. Adi ci mah gendeng dia. Jagan ingsun makarwa. Paman, paman parekan gelah ngajak dadua, paman. Yénten baos ida, mamitang lugra titiang Ratu Sang Prabu. Kawéntenan sakadi wau wantah anggén titiang nyukjukan linggih Ratu Sang Prabu dados praratu riki ring jagaté. Maka cihna baktin titiang. Nampek I Ratu tekéning Sang Panjak nika sané banget suksemayang titiang. Sugan ingsun. Kawéntenan indik kaliangan I Ratu kadi mangkin nénten prasida jagi pacang baosang. Yén cai ngiring ngelah ajak dadua sinah suba liang maan maketén. Tuh, pinaka sing ada keneh cai ni pangeran. Di puniki. Yén suba ngelah lantas masanding ajak rabin ngelah. Ritatkala I Ratu masanding sareng rabin I Ratu. Inget gelah, suba dasa tiban gelah. Malah rabi suba nganti. Sampun dasa warsa. Pati jani. Ini, ini, apa napi? Sing gelah, reti sing anu, hukum gelah. Rabin gelah sing kompok. Apa kuarané sing ada prati sentana? Yén satuang di gumi, yén sing ngelah sentana, mula jeg sebet bayuné ding. Kutung dadi. Durung puput bebaosan. Durung puput bebaosan, sapunapi puniki? Kéwala kéné. Tapi. Terus seperti. Lah, pinaka purusa. Lah, ayo. Yén kanti bin duang bulan né, rabin gelah sing muput. Nggih. Kal waliang gelah. Aduh. Kal cerai gelah. Aduh. Oh, yén kanti bin 2 bulan sing beling né, uliang. Oh, sampun waliang Ratu Agung. Tadi sing uliang. Titiang lungsur. Ada, titiang lungsur jeneng jeneng. Puniki antuk pil Cina rerah. Apa tuh? Siliang. Ngawag-ngawag sisilihan. Sira uning silih nuwun di pisaka, sira uning dados. Nu luung rasane yen waliang uliang. Sisilihan. Sakewala suba napa asane panemaya galah 2 bulan jani. Nggih, kadi apa nika? Sapunapi mangkin? Iya, pun Dewa. Mirip kengken sepuh. Apa adane? Apa tapi, Pak? Lantas. Mai balu, bangun cai. Ya, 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 ya. Apa tapi? Ini ya, ini ya. Harus ada strategi nih. Punapi antuk mangkin? Jani, aduh, lantas, apa adane? Apa mirip ada pelih kengken ya? Ah, mapinunas. Tuh nih pelih luung. Oh. Nggih. Inget cai. Janten mapinunas nitih. Jero dalang putih. Oh, janten. Bener. Oh. Oh, jero dalang putih sane sampun kasub. Oh. Ring jagate, aduh, kadi punika durus. Tuh. Janten punika. Punika, punika. Durusang ngrauh. Bener. Dan jero dalang. Nah, saya ngerti lah. Oke, kan? Bener. Titiang angge jero dalang. Nah, durus margi. Teka. Kena munyi manik ngaku tresna. biasa. Meli peteng keluar angkasa, meli bubuh ke Australia. Penontonnya luar biasa, penabuhnya bagus sekali. Nunas tepuk tangan nggih. Pangastungkaran Dé Rai dumun. Om Swastiastu. Yan, Bapak mayan. Hah? Adi kéné bisa warnan kulit aduh. Hah? Apa kalangan main bodi? Yé. Hah? Lengit anus, ah? Ah. Sini, métét yang bejek. Luar biasa nggih. Tuh. Penabuh tiangé luar biasa bagusnya nggih. Niki atas asuhan sira pemimpin I Doyok. Hah? I Doyok. Tiang nak érang tiang, lakné nyén ya madan I Doyok, ternyata patuh ja artis di TV nggih. Berat. Oh, berat. Begitu nak demen né, né nak kalau hobi lén ké menabuh demen melayang ya. Angka kéto kulit né, cara batu akik. Wih, sopo né wéh. Eh, mani ke pura BH saluk li. Nah. Oh. Pih, yén dok berat cara tiang baresepnya. Hah? Sing, adi ya gula, ya. Eh, bén mani ke Alfamart nah. Beli Sunlight. Oh, ditu. Ya, ditu misi tulis. Hah? Sing. Aduh. Aduh, kéné. Bemet bang hitung né kéné-kéné. Aduh. Aduh, anté wi, anté wi. Nah, anté wi, nah. Aduh, nénén ento ajak magesah kelemah nénén. Oké, nih. Hah? Melang negak, ngenah kedisian. Nah, luar biasa nggih. Sebenarnya tiang nak jejeh. Grogi. Oh, bes kéné jagat Medané, cara keramas, sira ten uning, mau ketok semprong, pregina arjo, seniman napi ten wénten riki. Duh, tiang tas dados pregina ibi. Nggih, kirang langkung nggih. Oh, yén kéné yén indik dekorasi luar biasa. Tumbén jani tiang nepung ko. Dija wénten mitir mentik duur karpet, aduh. Luar biasa nggih. Oh, gedang misi selagen apa né basé do dini ini saktin jagaté. Ada ke di toilet do. Tiang nekon ke panitia, dija toilet té, dija Bu. Ternyata toilet ini tenget. Pintuné harus maganjel ban batako sibak. Tapi tiang yakin ané ngaé pintu nika pasti penurut karena ya undap tiang pintu bareng ya deg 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 gitu. Yén sing penurut sing kéto ke pintuné kéné mbok kéto desen hidup men tiang yé luar biasa. Di sini satu-satunya toilet yang pesu ular kobra nggih di keran nggih. Girek tiang kerané. Pada nak pesu yé angin nggih pesu. Tapi ten kéngkén, nika ampun wénten becik sira uning embenyang pukul tiang ngayah mriki tiang kal nyumbang, nyumbang kerang. Aduh, pang sing nulis kaset niki. Pamekasé mangkin wénten riki titiang ring jagat Rumah Gilé. Tuh. Jagat titiang Rumah Gilé, pesengan titiang dados panyeroan, ngiring Déwa Agung istri titiang, sané mapesengan Ida Diah Ganda Kusuma Sari. Ida rabin Idaé mapesengan Déwa Agung Putra Ganda Kusuma Jati. Kula kéné suba. Sebet titiang ngiring Déwa Agung istri titiang tuh. Dasa tiban marabian kondén madué putra. Minab nika mirip mawinan jeg wainan titiang yén ten pelih bisa masih kena upak apa buin pelih. Kali mangkiné minab ten matangi manuaina nyungsutin kayun. Umi-umi kén panjaké adi dasa tiban adi ba marabian sing madué putra minab bekung minab kéné minab kéto tuh sebet titiangé. Sané mangkin katangkilin titiang dumun pang wénten ngibur napi pang ten sungsut. kayun Ida. Ratu, Ratu Dwagung Istri durus-durus medal, Ratu. Engkén? Medal-medal anaké, Ratu. Engkén? Aduh. Mimih, napi ajang-ajang Ratu niki jeg aéng kenceng sajan mesin niki. Ana mara nyinyet ke peneng leket to. Nggih. Nek ini nenek ngijo kan nyi paling ngalih-ngalih Ida sing ada. Nak kéngkén kena Ida. Ya sing demen Ida memarakan ini Ida kéto carané nah. Amun kéto aja Ida lebih dapat aja apa dengan aja Ida kéto carané Ida ke peneng lah. Udah mara bangunin gelah. Nak kéngkén kena Ida sebenarnya paling ngalih-ngalih. Aduh. Di peranton Ida sing ada, alih gelah Ida di WC sing ada. Alih gelah Ida di Baliwajar sing ada, alih gelah Ida di Kelapa sing ada. Nah, Ida sebenarnya ngomong Ida bener-bener, Ida, Ida, Ida. Oh. Aduh. Aduh. Engkén, adinnya ada, apanya sakit? Pegat uap jit tiang mireng. Aja né, mara nyenangin gelah, mara nyenangin gelah. Aduh, Ratu durung matangi. Napi ten makita bangun, napi punapi niki? Gelah napa bangun? Oh, jam 5 gelah apa bangun tawang Ida, kal ngayah mai. Jam 5. Di penataran penyimpanan di Masetip ngayah, di mai, lé jam 5 gelah bangun dah semah, ha? Oh, kénten. Benar. Oh, kadén tiang ulian ten makita, ten nyak bangun. Ah, Rai. Ya. Madé Rai. Oh, Madé Rai. Asik. Eh, beli, beli tukang klentuk, eh. Depa balih, eh, weh. Eh, hai. Madé Rai. Cantik sekali. Asik. Madé Rai, ya uya tai. Aduh, ampun becik Madé Rai cantik sekali, Madé Rai ya tai si Dori. Siaga Rai. Inggih, inggih, Ratu timpal-timpal SMP Ratu sampun pedampiak niki. Awak né. Raga lempung. Emak, kéngkén samping lah caplak, capluk lah kapesu né, né. Aduh, sada biru dongker warnan kulit né. Salah. Oh, beda pesu. Wang lulur lah. Ada nang sama Pak Pecalang, dija tongos medal niki, Pak? Hah? Ngején Pak Pecalang né? Oh, né Imron, dega bener. Ade tiang kemu Pak Pecalang, nyak kéné yang perkosa, dia nak lek-lek soalnya. Dandang sama. Tarik, sis. Monggo. Capcus. Usahane kembar cang balik ini, Bu. Iya. Oh, iya. Asange. Nah, kawan. Setan yang manis lah. Jadi yang. Aduh, alon-alon Ratu, kesiap-kesiap. Dandang sama. Nggih, nggih, malih, Bos. Usahane. Semoga selamat rahayu. Nah, ini kabar. Nggih, Pak Jokowi ini ngoyong kedua. Busana saking Akad madong ibu ganti telun. Ini. Yén sing madong bisa, sekan gong sing bisa. Santai, coy. Ya, antewi, antewi, pokokné maan tepuk tangan ketika angsel jitné bakat, nggih. Di Medan sing ngelah langsé nah bedik. Dan langsé yang lantar. Gumi Pragina sing lah langsé. Menang, menang Gumi Sakti niki. Wéh, ini kan uyang midir, wéh, midir malam. Bet lah, do kuku do, bin. Meli, bin, meli, bin. Nah. Mémék ada. Sing, bapak ada. Sing, konyang ada mulih. Wéh. Lung, gitu, kukut. Wéh, iya. Cingakin ayam malam medal, itu udah ngeles saya dini. Ya, lalu ngajak-ngajak, mana ngeles saya, dari ngeles, mana ngeles saya, dari yang ingin, mana ngeles saya, yang ada ngomong. Boleh. Iya, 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 iya. Aduh. Cek harus semangat 45. Semangat 45. Idup Betara, OTW ke Tedun. Rika, ijang rasain. Ijang rasain. Di India. Iya. Di India, di film Mahabharata. Nyén to? Yé, rika wénten Rabin Pandawa Déwi Drupadi. Déwi Drupadi. Rika. Nah, iya, iya. Déwi Drupadan. Oh, nah, gedé sih, ke sakti, ke. Keras, gedé, keras, ah. Oh, cang olehnya gedé, gedé, kan keras, ah. Cang sing sepet, biar cang orang nyi Déwi Drupadan sing kéngkén. Apa sebab? Napi sebabné? Yang penting pica pipis ba macelep ka kantong. Wah, iya tiang ten. Ija beli kadék jarum laku. Wéh, ingat beli. Beli kadék jarum. Iya. Tuh tukang isiang pis tinggi macam-macam. Bahaya. Beli kadék jarum itu. Bahaya yén beli kadék jarum adané. Ah? Jarum, berarti jarang di rumah tuh. Iya jelas jarang di rumah. Apa sebab lagi? Tuh pengalihan tanah ini dan macam-macamnya. Apa sebab kalau ngajak ngayam, ai? Ulian panitia kerja sama yang baik. Oh, gitu. Ah. Ulian nyingkup kerja sama. Ya, iyalah. Cara potong, cara. Oke, gitu. PKK. PKK. P. P. Padat. Padat. K. K. Kental. Kental. K bensik. K bensik. Kesel. Yén tiang ten PKK. Apa? Paralon. Paralon. Paras ayu body cara galon. Cang lagi cara galon. Cocok anu matimpal ajak tuh. Nih di samping, anu nika, tapi ada nika punyan biu nika. Ada ngawang-ngawang. Ya sing mulian tuh ujan gumi medan. Ye. Tukang terang dini tuh. Joni Agung ngai gending jero gedé ulian ningal bot itu. Takon, peminum obat kita, eh. Peminum obat di. Oh, nak bongol-bongol lo ini. Oh, cang, koné cang, sing, oh, cang, koné men, koné nanya kadang aja ngorto senawan. Oh. Jaga. Ya, durus saratu. Ah, tukang kecek, wéh, beli, beli. Kemana, Baby? Mana bibit, ah? Kecek sing si bulu, ben sing. Eh, kadén barong bangkong di mana? Eh, aduh, di dia nah. Ané cén harus kecek, ané cén letutan. Kan bingung. Santai, coy. Santai, santai, ya. Salam dari Binjai. Nah, santai, santai. Kondén makejos. Yén ba makejos, marang jreng. Oh. Yéh! Élingang yén kondén makejos, ba makejreng. Kondén. Nak nu dini. Ah, kasihan deh lu. Nak biasa aja katun. Ini nulung sabuk nih, nih. Aja capek. Hey! Ada yang beda, ada yang slow. Cenik, Dek. Cenik, Dek. Pas gedé, cenik, Dek. Cenik, cenik, Dek. Cenik, cenik. Ikuti instruksi. Udah siap, siap, santai, kan. Yang ngambil céléng biasa, kan. Cenik, Dek. Cenik, cenik, cenik. Dek, cenik. Pas. Beling ngalih kéné lawané. Cenik, cenik, cenik. Aget cang orang céléng. Nggih. Aget cang bangkung cang orang. Aget. Dek, cenik, ah. Cenik, cenik. Tukang céngcéng. Mata digit. Tukang kendang, come on, Mémé. Dua orang. Sing pang ditu ngoyong. Tukang céngcéng bertinggal. Kedat, kedat, dek, dek, ngidam. Nak sipit, nak sipit. Sing jepit itu udah ngatur nih, nah. Nih, rago ngidam, rago nggambar. Nah, nah. Tukang céngcéng. Ayo, fokus, fokus. Ngoyong ditu, nah. Dua ngelitin kotongos tukang céngcéng. Ada dua tukang. Selem kulitnya di petang ngoyong. Deh, deh. Pak makanya cara batu ake. Ah, ngoyong lu, nah. Sabar. Santai. Injak tinggal jit mok nah. Dija ja makenyung jit ge. Ih, ge. Nggih, ge, ge, ampun, ge. Dija ja makenyung jit ge. I'm fine. It's okay, no problem, baby. Ay, tuh, ge, bagus. Oke, tukang kendang di tangan. Tukang kendang diam dulu. Diam, diam. Tukang céngcéng di jit, tukang kendang di tangan, ya. Pilih salah satu menimbang. Nah, ya. Sing da pédé gitu, sok ganteng, apa tukang kendang berani nyasar pipih, no. Ada lima kamu nyil, cara dengan tangan kita potong. Terlalu pédé. Jangan ada lima tuh. Dangang-dangang ya, ogar-ogar, aduh, ya. Ah, mana mungkin? Ayo, masih fokus. Kawan ting-ting. Fokus, fokus. Hah. Oke. Fokus, fokus. Tukang kecek, tukang kendang, oh. Lelen gis-gis nih, kamu. Kembali ke laptop. Ah, tinggal aja mau laptop. Nak sipit nih kan, nak sipit. Oke. Are you ready? Ready, are you? Come on, let's go. Ya. Koné, aduh. Koné, koné. Oh, kamu udah menerima. Terserah nih, yang mau sing ngéngkén. Lihat. Gigis kita kawan celana awak ngena boxer ngarang. Ulang, koné, ulang, aduh. Ulang, ulang, nyang, ayo, ready, ready. Oke, let's go. Pis tuh, pis matanya tuh, jet, oke? Nah. Oke, biar niki. Sang sedang berpose, ané cenik né menunjuk ke lungang balik. Nak ngantos, Doi. Nah, dia ané cenik. Nak ngantos, kan dijoya galulung nih, kecil deh, gitu. Dong, sang gaya nih, lu. Oke, balik lagi tuh, oke. Siap. Pasti nungguin ya. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Tadi saya ngomong ya. Ay, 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 ay. Oke, kembali. Nak jejeh medima. Bapak. Dah, ngeleh-ngeleh, ngeleh-ngeleh. Bagian tangan tukang kendang. Oke, pur malu minyak payu medima. Keras nih, jangan ragu-ragu, Bli, jangan ragu-ragu. Jangan ragu-ragu. Oke, oke, oke. Sekan payu. Jangan ragu-ragu. Oh, bakat dong, oh. Fokus pada grup. Yé. Ya, ada apa sih? Ini orang tuh. Masa ngigel mau ngerti. Sekarang. Dia tangles. Eh, apa hilang? Jet bensin jo. Hah? Udah apa jet pergi? Oh, né bensin. Mé ada céléng né kita bebas. Aduh, tak jet kan wang jet bensin. Aku lagi ada bang, oh, mara ngencang usik anyang-anyang. Oh. Ngégol monto padahal sing to nyéngcéng adi to anyang-anyang adi. Ke mana sayang? Ke toilet ya? Ya, ya. Hati-hati ya. Né bapak né kal kija bapak né. Oh, né kal magamel nganten. Oh. Pak, kal magamel, Pak. Wéh, Pak. Kan pirang, kan pirang. Pak, wéh. Wéh, Pak. Kan pirang, Pak. Pak, Pak, wéh. Pak, kal magamel. Oh, kal mulih. Oh, nah. Amin, amin. Nah, adéng-adéng ya, nah. Adéng-adéng, cucu pengantin. Wah, jelo gitu. Kéné demen ati sing kéto. Rena di kayun gelah cara jani, dé rai dija ngalih sebet di tambang kéné. Tan wénten emas, tan wénten sebet. Alén-alén dini sebet sing maan. Sayuwakti. Seluk-seluk sebet sing maan. Di tambang gelah kéné. Ada ida nangkilin anaké buka gelah cara jani sing kéto. Sayuwakti Ratu. Madé rai padingehang. Inggih Ratu. Bawas nira ané jani. Durus-durus mawacana Ratu, titiang sampun siaga. Sesuka I Ratu niki marabian ngiring Ida Dwagung Putra Ganda Kusuma Jati niki ring umah gilé ten kénten. Suécan beli neka langkung. Sayuwakti suéca Ida rabin I Ratu nyayang anak kerumba Ratu Dwagung Istri. Sakéwala ana sesekal ring manah. Mangkin-mangkin dumun sané mangkin wénten sungsut ring kayun Ratu. Néné jani nira tusing maduang putra. Duaning mangkin Ratu durung madué putra, sampun dasa warsa Ratu riki marabian kénten. Saja pesan kéto Madé Rai. Dané mawinan kayun gelah sungsut. Yén liang unduk liang arta brana gelah dini di puri ring jagat. Rumah gilé. Rumah gilé. Sing ada panik, arta brana apa buin beli. Kéwala. Sangkaning gelah sing madué putra, suba dasa warsa kadi rasa gelah marabian cara buka raos Ida. Sing gelah maduang ané madan putra, lantas beli jani sing karuan unduk, Dé Rai. Beli sing taén ngoyong di puri. Dika wau Ratu titiang nganggén Ratu panyuang. Yén kéné ké unduk sakit. Pules tukang suling besik. Kanti kena tengis sing tawang. Ratu, mangkin éling-éling kayuné, Ratu. Mangkin tegarang kayuné. Mrika mamargi ring dija ja wénten Sang Hyang Kang saget suéca mapica ring ragané, Ratu. Mamargi rajané. Inggih, nika ruruh ring wana ring dija ja wénten pelihé cesumah rika. Sira uning yén rika wénten nyén saja. Yén ngoyong gelah di puri, nyén gelah mangenah. Né pén duang bulan ké gelah mang waktu, yén sing gelah duang bulan sing madua putra, kaluiang koné gelah. Kalih sasih manten. Heeh. Mih, mangkin, mangkin becik-becik. Mangkin mrika mamargi. Cek ruruh ring sahananing pelinggih-pelinggih niki ring wewidangan puri, ring wewidangan wana. Ring dija ja wénten titiang pacang sairing. Jalan rai jua mamargi, iriang manira buka mangkin. Iya, Ranis majalan. Sampun, Abang, ring tengah wana. Aduh, Rai. Saking ditu ba tengah alas, sira geget, Nenek. Cucu. Oh, dingeh ni, dingeh ni. Pakai rumah. Dingeh ni. Oh, ben ada munyi. Tapi, bener meong di alas sih. Sing cicing. Meong lah. Oke, Bang. Ya, lagi, Bu. Dia ada, ada, Bu. Ada, ada bobo ni. Iya. Ada mana tu? Iya. Jangan tu. Eh? Ajak, Man. Hah? Iya, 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 iya. Yang dari medene. Minab niki sampun ngadeg titiang mawon wau. Sesuunan rauh, dengin sapat-sapat nak di tengahing wana, nen. Sesuunan rauh, non, ni. Ini di bangi. Iya, iya, iya. Singgih Ratu sesuunan. Kak Ibang, inggih, inggih, aduh, inggih. Eh, eh. Ampun. Aksi sembah bakti mangké. Aratu, Aratu Hyang Betari, aksi-aksi sembah titiang Aratu. Wangi. Ampun, nak tiang kedah, nak. Jangan nyanyah. Angkane nyuh ajeng. Wah! Om kita Diah Gana Kesuma Sari pamulih sembah kelawan hyang-hyang. Ini. Ih, dados uning napa sing Ratu? Wéh, itu bisa tahu. Ih, yén ten sujati niki Hyang Betari, ten mungkin gitu, nggih. Niki, niki sampun. Ah, inggih. Ya, Ratu Hyang Betari. Cenik muni. Ampun, Ratu. Dados sareng, Ica. Yé, nak iya gedé. Yé, iya, ten dados. Suéca ida ring Idang ya, Diah Kesuma Gandasari kedék. Nggih, Hyang Betari wau Ica, tiang tan milu Ica. Kedék ulian ngangsang, bener. Kedék uliannya. Yén uli di Sebeng, Tangka Mandira mirip pikobaté liu ring raga sarira. Ayo, Wati, aduh, ya Tuhan. Tiang Rangda Kusuma Sari. Utang-utang lampah titiang pedek tangkil sané mangkin. Wénten niki ring tengahing wana titiang kapanggih Ratu Hyang Betari. Duang asa warsa pangantén sing kéto. Heeh. Duang asa tiban ba marabi. Tawang. Dayang jani kondén masekaya ngelah cecak sing kéto. Adi tawang. Yén nak, ya Betara Betari nak maraga wikan, sané durung medal ring cakep ampun uning ring idep. Kan Betara né. Nggih, sayuwakti. Sayuwakti Ratu Hyang Betari. Yén wantah dados tunas titiang, mangda prasida titiang metuané madan putra ring garba titiang. Yén wantah dados tunas wénten Ratu Hyang Betari tedun sané mangkin. Tuh, sayuwakti. Napi jarsang singgih Hyang Betari, titiang prasida nangkengin titiang inang sugih rika, di ija Datu Mé? Di rumah gile. Di rumah gile. Wah, wong kita Diah Ganda Kusuma Sari. Nah, déwa, déwa Diah Kusuma Sari. Yén perih I Déwa ngelah pertisenggana, mémé misadia nurang. Ah, coy déwa sebet nih, mémé, mémé nak suba misadia bakal isin nah. Kéwala ada kapisarat. Bela ada nya sarat nih. Yén sida cening bakal pinaka sisian mémé ngemah, mémé kapungkur wekas pinaka mah. Sing liu saratné nih, I Déwa pang ngemah mémé. Aseka urip I Déwa nih. Titiang wantah sairing. Titiang wantah sairing Ratu. Napi ja picang Ratu ring titiang? Durus mangkin picayang. Aman, aman, Bayan. Titiang perkesatana. Yén kapisarat tuah minakadi cening, tur suba misadia bakal ngisinin pangabdin manirané. Yén sampun kadi rasa urip titiang toh, titiang ring linggih Ratu Hyang Betari, yén sampun muput wénten anak alit ring garba titiang. Jani mapan macina minakadi kasidian manirané. Tunggalang jalanan ceninge. Nah, incepan, incepan kayun I Déwa. Subakti Ratu. Sang Ratu. Duh, nyén cening obah. Mrika sira niang ri sanunggal kanikanang tenani. Mangastuti sira sang. Rani. Lamakana kasidan yata. Maurip manik-manikanang sajeroning garban sing diakan. Wagi! Napi? Napi? Aduh, napi nih, Bapak? Ya, napi, napi? Aduh, Rai. Ya, ya. Rai. Ya. Rai. Iya, iya, iya. Nyi ngoyong, Rai. Iya, iya, iya. Iya, nyi ditu pindah-pindah, nyi ngoyong. Ada né maklepuk, Rai. Dija nika maklepuk ring garba Ratu? Ah, di waduh gelah, masa dijek gelah, ha? Sira uning nang Rai, Rai, Rai. Aduh, Hyang Betari. Maklepuk. Man, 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 kéngkén krasa ban cening. Apa né krasa ban cening? Sakadi wénten klejut-klejut ring Sing kénten titiang, né basang titiang. Nih, mobil pindah lagi. Ih, berarti, aduh, naik, ya. Nih, kéné nak beling, no. Minyak. Oh, tenang, ya. Yayatika mangké sampun matemahan sira Sang Jabang, keduka Sang Jabang Rani marikenang sajeroning garba. Sané mangkin sampun dadi-dadi wénten maning ring garba di désané. Jadi niki Ratu yang menari, jadi yang beling niki. Menawa kita kalimat marikanan sira yang menari. Dadi kéto déwa niki ring bangsa. Yén cening marma kal cabut mémé, Mil. Apa nah, ada, ada. Suksma, Wicca. Apa nah, Ratu yang Betari? Eh, eh, eh. Ampun, kosok berkat yang Betari. Pas ke mana dia? Oké, dah, inggih, inggih, Ratu. Siap, Nek Nina. Kéné basané lagi komén beling, kéné basané demen ati ya. Inggih, inggih. Pun niki titah Ratu, suécan Ratu yang Betari, titiang sanggup, Ratu. Wénten malih. Kéwala kéné yén cening. Sawiréh abot naké sajeroan ngemban, minakadi manik ring sajeroan garba, da nyén cening talémanan. Da nyén cening déwa lemenan, nyandang ngambel ning abot. Durung kiap niki, kiap. Ngambel manik di sajeroning garba. Kéto masih melang anaké buka déwa. Minakadi tekén, minakadi rabin déwa ditu di jagat Lembah Gilir pang sing. Yadnya-yadnya nénéng déwa, ring rabin déwa, rakan déwa né ditu di Lembah Gilir. Lembah Gilir. Suécan Ratu sungsung titiang, durusang malih. Ayo kéné dah. Awit jani mémé bakal ngemit minakadi perare utawi manik ring sajeroning garban cening. Da nyén déwa sangsaya, ira bakal ngemit, da bakal ada ditu di sajeroning garban déwané. Kéwala yén ada nyén ciri riwekas. Kas punyan minakadi bungan tuléné. Ritatkala ditu cihna minakadi béda, minakadi malapetaka di sajeroning Sang Jabang Bayi. Nah, melahan yén ngemit, malih pidan yén bisa has yén bungan cek kulé ditu, yén déwa bakal béda tuh manik di sajeroning. Awinan yatna, yatna cening ngemit. Nah, inggih titiang nampa baos inggih Ratu yang Betari. Indik garba niki bagian titiang Ratu, titiang jagi ngemit duén inggih Ratu yang Betari. Titiang sabar, sabar, Ratu. Wah, kéto masih di sajeroning minakadi has. Punya bungan, punya kuléné. Mémé bakal bareng minakadi nyaga minakadi ngwirangan. Wénten manik di sajeroning garban cening. Malih pidan yén entek. As bungan kuléné. Ditu nyén mémé bakal ngemban manik i déwané, barengan i déwa. Lah. Lah, enak pomo kita muali ke marikanan. Nah, pang sing énggalang duka, rabin. Rai, Rai, mapamit, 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 Rai. Iya, Ratu. Titiang mapamit, Ratu yang Betari. Nah, ini mulih. Titiang mapamit, Ratu yang Betari. Titiang pamit, Ratu. Alon-alon mamangkir, Ratu, ampun ngobrol mangkin. Ini. Ayo, titiang. Suksma, Aji Gandara. Mingkéné kanang wicara. Lama kana kasidan anda ngemit mara kadang. Boboteng sir di atas. Atat maka ruang sangat makabayan wanteng ini. Wong samar memedi muang gamang bersama lama kana pedang. Yana sapunika bagian titiang nauhun pada rencang dué samian. Linggih Ratu dumun. Oke. Nah, kita nyai para sisya makejang. Lautang-lautang bebarasan déwék nyainé, tangkil, tangkil ring Ida Betari. Ya, iya. Sampun ring dunia, sampun ring jasa budi. Ijo ya belin lah. Aku beli. Aku ngicén beli. Digelis. Alon-alon, Ratu. Pelih, pelih tuh. Aku di sini. Ah. Betul, main. Eh? Ah, kan ampun jegég kan, ya. Aku di jani. Nah. Nak sing dadi ngalih selajit, nak bebelin. Rabin gelah tiang bas gede basang. Kalih sasih atur Ratu persyaratan ampun mopot mangkin no. Ampun. Balik. Ampun dasi. Sini dong. Ditanya sama celeng. Déwa suruh mopot. Beli. Tiang nak bebelain, Beli. Bali, Bali, Bali. Eh, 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 becik, becik, ah, becik, becik, ah. Dogong istri. Itu. Yén ampun mopot kan dados linyaran kénten. Nah, dijo beli paling tiang ngalih-ngalih beli. Tiang nak bo hamil dah, jani beli diesong tadi. Hah? Apa, apa? Eh, tak ngerti bahasa tuh. Apa artinya tuh? Hah? Apa artinya tuh? Nah, anu, gitu. Ayang, ayang, aku sekarang mau pingin gini, healing, Ayang. Apa? Tapi orang bu ngeliling. Pengen, pengen dibeli. Pengen beli. Ngeliling kan, kalau dia beli. Durung. Nyanan ulung beli, nyanan. Oh. Nah, beli ini kan, tidak. Tiang apa nih? Nah, beli. Ngidam tuh, ngidam tuh. Rujak, rujak. Dan membuka. Yén makita rujak kal beliang. Menutup. Yén makita capcay kal aliang. Nah, besing demen kén capcay. Apa menagih ini, Mama? Beli. Yes. Hah? Ngelah panak jani ngelah oké. Lah ya, Mas, aku. Wéh. Ada. Dan daging watangan. Nagih nasi kotak. Ketumanin. Bemasem. Masem. Ijo aja meli panitia tuh. Adi patut cedek dua tuh nian. Hah? Dua? Oh. Masa? Dua mah tuh di gol. Anu aja ngasih gitu. Ih, cedek. Oh. Mana si kotak yang? Alih cedek. Cedek aja. Oh, begitu. Oh, kamu begitu. Iya. Kenapa kamu antar tadi nasi saya? Kenapa kamu ambil nanti ke kotak-kotaknya? Ente maksud kamu, adi cuma-cuma kamu kotak saya, maksudmu kéngkén, adi kamu mesti munyi, munyi nih, biasa munyi, munyi nah. Pasti ugan méméné ngidam nih. Ngidam kéngkén. Kucit buang anggoné guling nih. Masa? Apa mamah ya? Dil. Adi karbit dibongkar. Rabin gelah ngidam. Beli. Beli. Beli mumpung sing budal-budal jani. Kéné nah beli. Apa? Ibur nah. Sing bisa beli magendeng apa? Ibur, ibur, konén mati nagih ngibur. Ngubur. Mati malah. Ih. Ngibur, ngibur. Aduh. Eh. Ngibur. Eh, beli pang nama tawang nak waé nang ido nangis, toh. Duaning pun dasa tiban ten mopot, mangkin ampun kepica. Nah, coba, coba. Nyén penyanyi nih, cedil kanggo. Au, ya sing bisa magending. Ya. Bisa magending. Bisa. Sacen. Coba, nah, coba, coba, coba. Mabok nih, wah. Eh, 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 gendong, bilang antuk. Kapal, kapal, kapal lending, kapal lending. Oh, kapal lending. Oh, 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 oh. Nah, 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 nah. Iya. Eh, gini, gini, ibur, ibur, ambil lah. Ibur. Eh, kondén. Urung magending. Nah, beli bisa magending ngibur Bagong Gusti tiangé. Iya. Gusti Sang Prabu. Nah. Nah. Kenapa sini nak dekat? Adi mula alon-alon, bé. Wangsang. Rabi apa nih itu anjir gitu. Dia, oh, kan selingkuh tuh dia grogi sama aku. Kasihan deh lo. Sing kangwang. Sing kangwang, au. Sira alit-alit niki kayun ngibur, magending, magending. Entar, kayun. Ya, sini, nah, yuk. Nah, sini. Yuk. Yuk. Tak kasih hadiah, tak kasih hadiah. Yuk, sini. Sini, kalau mau menyanyi, tak kasih nyonyo. Wéh. Ah. Iya. Ya, siapa nama saya? Siapa, siapa namanya gitu? Siapa namanya? Nyén ada anu, wah, adi kita gigi di bolong-bolong. Awak ya, Bu. Oh, nggak curhat, Pak, nih. Nggak ada, nak katanya nggak sing cocok nih. Mau, Dik? Nah, mau nyanyi apa? Rabi jelas, ya. Hibur ya. Mau nyanyi, nyanyi apa? Balonku. Apa? Bintang. Ah, ané ah, gini, gini. Ané jani. Yén magending pang ada, nyogét pang ada. Mas. Nyogét mau, nyogét. Sing, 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 magending, magending. Magending. Sekan-sekan nak magending, Yan. Ada siapa? Alé bense, alé bense, alé bense. Oh, tata, né cenik, ta. Ya, sini, né cenik, né cenik, né, Mak, né cenik, né, né cenik. Sini, ya, sini, nama. Ah, né cenik. Ah, lagu gending Magentet, nah. Ah, aduh, gini, Magentet. Né dua tuh. Duet. Ah, tapi ya. Magentet. Cocok, cocok. Né penyor, né sangar, né. Perkenalkan, namanya siapa? Nama saya Mangda. Mangda. Mau nyanyi apa? Ojo dibanding-bandingke. Oh, lagu Jawa. Oh, jangan lah lagu Jawa. Lagu Bali kan, lagu Bali. Lagu Bali, naik. Uli. Yuk. Uli cenik tiang demen buruk giga. Uli cenik tiang demen buruk giga. Ngigel baris, ngigel jak, ngigel bareng. Agem kanan, misi agem kiri, yén mabisa tusing dadi labian agem. Jalan janji lunasi ca. Senang, Dewa, senang. Ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Malantur polih pamargi. Lelestarian seni budaya Bali. Mang, Mang. Nona, tepuk tangan yuk, tepuk tangan. Sudah ya, Bona, Bo. Né, né, jani karena né, anu apa namanya? Subo, subo. Kulit né, kulit né selam badang. Selam badang mau pipis bisa. Ulun, bidang, tiang, teman, malih beli-beli tuh. Bagus, bagus, bisa. Dija, dija meli sandal perahu kéné. Né, magending. Ya, magending. Magending apa nyogét? Di sini ku menunggumu. Sobong, Bang. Buak maling. Tong, tong. Jongklang, jongkling, yo maling. Abang maling, abang maling, abang maling, abang maling, abang maling. Nah, nah, biar, biar. Nah. Nah, sudah ya. Niki nyak madiman, kamu kena madiman. Ya, silakan duduk ya. Ya, terima kasih. Mak, Bang, upah, Bang, upah. 100.000 ya. Nah. Terus ih, ih, kulit-kulit tuh. Susuk nih ditu. Beli, Ben, dia ngidam. Ngidam apa? Ngidam apa? Ngidam. Pokoknya apa kalau lihat? Seken. Seken, kan? Yé, nak mula kéto, yé nak ngidam harus baang. Yén sing baang, nyanan mececeh, nyanan. Bocah ngaleng. Nah, tunas tiang beli. Apa? Pang ngidam beli ngalih getih méng selem. Oh, gampang. Getih méng selem. Borok. Ke pasar tradisi, apa namanya? Angin tiang kawan. Ah, tuh. Getih né itu. Yén kéto, yang penting gelah bobot. Di? Ya. Tahu tak? Ya, mau pamit. Nah, di pamali. Iya, iya. Di situ. Tuh, pamali. Idam-idamané getih méng selem. Alih méng selem malu. Alih getih né. Lawar getih méng. Ah, getih né, Gén. Nak kelangoné lawar koné. Asané agak mencurigakan ya. Adi mencurigakan sing enak-enak lah, be, demen. Gini, gini, gini. Pang sing uliané nyanan soléh dadiné. Soléh kéngkén. Coba kemu malu mi nangkil. Tangkil malu, jero dalang, eh? Jero dalang putih. Ah, tangkil ngida dumun, santukan, niki agak soléh niki. Adi soléh. Ah, malih bos tunasan rika. Dados napi ten? Oke, dong. Nggih. Niki nak soléh niki dami-dami. Sing, pokoknya orang. Tetep orang jak mangku dalang putih. Hah? Orang rabin gelah suba. Apa adané? Idang. Nggih, sampun. Pang tunas icang, oh. Ah. Pasti tadi, apa adané ulung ben belengé pang seken. Ah. Ngelah, ngelah, oke. Ah. Ah. Nek, berangkat, berangkat. Ayo, jadi nangkil lah. Durus, margi, margi, titiang ngiring. Gelis. Ci nutup ngalih nasi kotak beci bara. Ci, bo. Ijin ci nangkil. Awal ci, nangkilang malu ida, jero dalang. Ini bahasané. Ini asané gedongné nih. Ini. Palingan jam 2, jam 1, 1. Pidaging nawegang titiang jero dalang. Iya. Oh, nah, nah. Sing ada tepuk ya. Iya, ragané nih. Tepuk. Jero dalang. Nah, nah. Nah, nah. Ambil, ambil ngantian santai. Nah, nah. Aduh, nak ngudiang di gedong lu. Nah, nah. Oh, kada. Wong prapta marikan Jawa. Wénten suarané, berarti wénten jero dalang di. Nah. Asal suba nangkilang jero dalang, pasti suara kidung, pasti masuara. Ijo munyin jelema tangkil sing ngenah kumpul. Titiang niki jero dalang. Wah. Ora lah, titiang, titiang tangkil. Cekil tangkil. Titiang. Uling tuni maci ditu. Inggih, jangan celeng, jalan ini. Apa kadung siput di belakang? Oke, betul. Wénten petang kilo, wénten. Pas tumpek wayang jani to. Patut. Kadi punika, yadnya jagat ageng tumpek wayang. Nah, ada lah pemasukan. Duh, pemasukan. Iya. Iya, iya. Oh, deleng-deleng sira wapati. Aduh, bengong di tiang, aduh. Nomor rekening jawab. Aduh. Iya, aduh, aduh, aduh. Tiang. Gingsul, tiang gingsul. Oh, bah. Ada ajak bareng melali dibi. Nggih, di sabun. Iya. Tiang. Masya Allah. Oh, Masya Allah. Sing kena ban ngiting ya to. Lali jero dalang. Minum, minum, minum. Minum. Wénten. Oh, wah, di jero apa kena ngalih kan ya to. Oh, kénten. Lali mos tiang nunas. Oh. Ada sipun kan janjian tiang terus kan. Kan icen. Ci jelema amas. Ci sing perlu tanjen, Ci. Apa bang ci nyak? Nang jelap nanya ini nani sing nyak-nyak. Baik, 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 jero dalang. Gerak-gerak. Iya. Inggih. Terus, terus, lagi. Apa adané manggiang? Wah, seliu patangkilané uli Aduh. Nah, janiané aduh. Nggih. Hah? Nggih. Wang sing nyenengalan madawa ikanang carita. Wénten panjang punika. Apa di warung itu adian kita jadi lawan iki Sulumarana lawan sira Rama ya bapa kaya mangke. Pekranane mangke. Matur. Ya. Sira Maharaja Ganda Kasuma Jati. Manija itu, manija. Kari pesanaan Ida Ratu. Riantukan titiang kapinikin jagi nangkil minangka di jero dalang. Minab wénten jagi karsan Ida. Wénten. Kan tiang nangkil. Oke. Inggih. Ya tuh udah makan dauh hakri kanang yang Maharaja. Inggih, kan yang titiang nangkil Ida. Aduh. Inggih. Inggih. Aduh, aduh, Déwa Agung, durus, durus. Lumbiring tinggal ira. Wah. Ah, kum Sang Maharaja. Wantian gargita sira wayahta apan sida kinganika umareka kaya mangke. Apa menawa kada? Loh. Enak pada wistariaken. Nggih, nggih. Kadiang punapa kahanan ikanang swa wismanta? Nah, kadi rasa liang mangkin Ida Jero Dalang, ritatkala kacunduk sareng Ida Sang Prabu, menawi wénten sané pacang jagi katur, durus aturang. Durus, durus. Muntiang badang pirengan. Raos ida ané jani. Awagan titiang Jero Dalang. Durus-durus pirengan mangkin napi sané pacang jagi aturang titiang. Wénten baos malih. Bang. Ada dua ané lakar raosang gelah kapining bapa. Bang. Sing rabin gelah sing mopo. Iya. Oh. Seneng bapa demen. Sang Inujaran wawang masemugar gitu. Dasa tiban, dasa tiban gelah. Ini mulane ané ben besik? Man? Idam-idamané kéweh ban gelah ngalih, parekné cedil, gingsul. Sing dadi déwa bakal nambakin pangidih. Sing dadi nambakin. Niki nagih nambakin. Sing dadi. Idam-idam. Nang mula soléh-soléh idam. Soléh, né kan benar soléh. Kéwanten niki nak amat soléh niki. Soléh-soléh kéngkén. Nak ngatur, nak dungun. Nak bisa ada anak nagih pang usud anak gundul. Nyén ya lengar pang bakat usud to. To ya sang nak alit sing dadi kéto. Matur nak mangkin dumun, nah. Dela, ada pengalaman bidan kurenané apa idamang to? Nggih, idamang kapal terbang nika. Menajak semuka jadan itu. Bar airport nika. Men kudiang kapal terbang kan itu. Pintil nika becik-becik nika. Oh, cedil ngelah mesti pengalaman. Pengalaman. Panggelis bangun, ayo malu. Sing jadel lén. Idam-idaman rabin gelah. Bapa ngidang liang. Astungkara. Getih, méng, seleng. Bapa aliang. Wah, getih méng seleng. Ori wawu mangkana remengawa dendira talak putih sojari demah kerat. Néh, matiosan wibawan Ida mangkin, néh. Anakku maka raja buah kita. Ning cening sang ada. Antian beda yaya teka petakon nira ikanang pap. Béh, melenang to jelén, mula soléh, mula. Arsak rabin itu. Uling malu anaké buka bapa suba mabesen tekén déwa. I Déwa nu mamisan anaké, I Déwa matunggilan. Oh, bidan nak mamisan. Ganda Kesuma Jati, Ganda Kesuma Sari. Ila-ila to. Oh, ila-ila ya nak ngantén mamisan. Malih keri kalane I Déwa. Dut. Ngwangun ané madan upakara. Ngwangun ané madan puri. Dini apa adané di jagat I Déwa ning ngrabas alas. Bapa suba namakin I Déwa. Punya alas. Mapan manusa manyama ajak tetelu. Ané paling keliha ya i tumbuh-tumbuhan. Patut. Entik-entikan ané kapertama. Nggih. Sané kaping kalih? Ngelah ya getih getah, putih getih ya. Oh. Ané nomor dadua sarwa beburon. Sarwa beburon. Nggih. I Déwa nomor teluné paling cenik mawinan i manusa ngelah. Bayu Sabda Ida. Patut. Sing dadi Déwa nganggo kicau. Lagut I Déwa lekad dadi manusa, tek sing inget tekén isin guminé. Nah, punika sadaging jagat punika dados lali Palungguh Cokor Déwa, kénten baos Déwa. Punyan kayu yén rapas, ya to ngranang kering gumi. Ulian marbar. Sing iraga manusa baan amerta. Patut. Dini ba kéweh bapa ri kalaning jagat cara jani. Ngenah ngelah karamadikaning manusa. Oh, ngenah ngawi-ngawi manusa patut. Tan jangkep ikanang sariran ia wus angupul lakena ikanang kadiatmikan. Oh, sih masih mat-mat diastu nyén ia bejeg ngundang kawisésan. Kasikian. Mapan manusa ika harania. Satata bagia. Ada. Angawé sukatikang awak dana dona laraning mitra. Oh, adi punika baos jero dalang. Sapunapi mangkin? Nah, apin kéngkénan nak bubuh nasi jadi bubur. Patut sampun kadung punika. Yata menawa di rasa di sira wayah. Iribang né belingang adin I Déwané sing mula sangkaning belingang pasaja. Oh, kénten. Ih, dados kénten. Mapan di gumi cara janiné ngadan gumi Kali Yuga. Gumi Kali. Yohanan ikanang sarwa, pamala, pamali, kumangkang, kumingking, kumada. Rumasuk si awak i manusa. Ya, sangkaning bebutan celep konyang ka angga manusané. Apa ngrana? Tapi mawinan. Tongos siuné makejang iraga nganggon. Oh, apa sih dendeng gitu? Ah, barbar alas, tukad makejang bakat anggon. Itu masih sing. Ya, sendi suba majalan upakara kapuput dening kanang sang pamuput. Ané sing tatas nyén baang banten ené. Aduh. Nah. Sing tawang nyén-nyén ané kal baang banten ené karena usawirih tongos nado. Yén ia paragan buta harus kaokin adan ia. Patut. Patut cara ngemang i cedil makan, dil né makan. Kan jelas punika. Yén tan sida mangkana ya ni marmitan yan. Angawé. Brahmantya ikanang bumi, gerah ikanang jagat. Aduh, yang sing nyidang, ini ya sing tawang nak nenuena. Tuh. Sing masih kena pon apa nek kalatur jegering jagat. Apa mawinan ada dini déwa ning idapang getih mengsel? Mawinan itu. Ané malu Ida Betara Tara Brahma metu rah Ida. Aduh. Anadi akeni kadang mengsel marikanang paraja. Dah, leka artiné engkén. Berarti tiga. Pastika yén mani wekas lekad. Okan i déwané sing kal buangan ngaé, ané madan gerah, ané madan kapanesan di jagat. Aduh, deh. Yo. Ada bapak kesuk semadakan. Apa? Tuh. Kan apa mitakatin anakan sekolah? Ya, kan, kan. Sakawala kéné, sakonén yén ada cihna bukti, gelah sing percaya. Tapi ning raos bapané. Mirip ada sarana ané akan anggon muktiang. Lautan. Anakku Déwa Prabu gitu. Ayo sang saya, bapa anak belog. Hah? Sing ada manusa sampurna di bumi. Tuah linggih Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Wantah patut punika. Dumadak belog bapa agon I Déwa Patukak. Agon nitenin kauripan I Déwa. Né ada sarana. Pos lubang kan agon nyilurin kéngkén asa dé. Nyak bara asa. Anu penginang nika. Nika kan anu sisa-sisa nika. Hah? Sisa-sisa nika. Basa nika apa adané penginangan nak lingsir to paragan Sang Hyang Panca Déwata. Ah, leres. Kekunyah déning kanang cangkem cat paragan akasa lawan kanang pertiwi. Duh, tapi punika. Di muncuk ligahé Sang Hyang Saraswati malinggih. Nah. Mawinan sing ada utaman kin sarana neta. Nggih. Tapi punika, itu sing ada luwih utama kin. Adem. Metaken ikanang sesebang bapa. Nah. Sida anaké buka bapa ngemang bukti tekénang I Déwa. Betul. Yan parade ya pegaén suwatan ikanang wong samar. Sida tan sida pinahan-nahan ikanang. Sira sang sinangguh padminta arumaksa ikanang sarira sing idang nanang. Sané wénten rika. To jemak nyanan di budal. Oh. Ada pos lubang bapa. Nggih. Bakta budal bang adéné Déwa. Yan mula sangkaning pegaén ané madan tidong-tidong. Jemak, bapa ngantiakakena. Buktiakena cihnané rang bapa. Jaga. Jaga. Bapa bakal ngantiang malu. Inggih, inggih. Kedil nyemak ditu ijep aturin Dwagung Istri. Oké, dah. Ada liu-liu nyemak. Oké, dah. Agon ci tidong-tidong. Kono tiang, angin tiang iseng ya, agak gingsel itu. Ya, ya, udah bapak, bapak tangan ci. Luliu. Terus, terus, kira dalam. Aduh. Iki angon suksma, aduh, suksma puniki. Tadi punika. Emang ada, Sur? Nedil. Nih. Yang berarti yang brengsek. Lu mau? Nggih. Asal kéngkén reaksiné. Nggih. Lah berarti sing tu. Nggih. Iya, ngecek kéngkén kena. Yang biasa lu. Nggih. Berarti patut bobot rabin gelah. Iya, tadi punika ayo. Rai, ning ngudiang belin gelah sing rauh-rauh nak dija kadé. Ayo meng, meng selem getih sing man-man kadé belebang nangka belebang. Buah kacang belebang, konyang belebang. Kadé masak kadé. Yén ada beli. Adi. Nas beli, nas. Tos malu. Ah, tos iya, parah. Kepeng lagi yang beli, bang kudang jang kadé beli sing rauh-rauh. Apa gedé? Nas. Tos malu, oh, parah, Bang. Gedé main apa? Sul. Kang Ingsul kerah nika. Mangkin dumun. Kari tenan. Adi tiap mas. Kang Ingsul apa nika? Sul. Cak makelo, kata ngalih, lik bijak ci ngalih-ngalih. Di tengah alas niku nak utama. Mangno. Di mana? Di tengah alas, eh. Ih. Ih. Takut. Nih, ya. Mriki bakta beli. Ya, gelis, aduh, gitu. Ada beli. Nak, nak, nak. Enak, oke. Ngeket. Aduh, beli. Aduh, beli. Sampai waduh, lah. Wah, bener, kali sarontan. Jadi, ini. Mungil kurang. Dong dadi ati saya. Nyén aku mesti. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Nyén ngaé belin itu. Nah. Nyén ané ngaé lebih ngéné do. Lebih. Lebih ngéné. Ngelah putra aja kai. Kéngkén iki beli. Deh. Deh. Mangkin, ih, basang. Dasa tiba mungkin ngantosan. Dong nyai. Nyén aja mau beli dah. Eh, napi taén? Beli. Eh. Kan beli, kan beli né ngaplér-ngaplér. Sing wédang sama tiosan. Kari, kari, kari. Menang, menang, menang. Dong kéné bikas kayaknya dadi nak lu, kok. Rengep. Iya. Jutek ulian. Ya, ulian. Sira ulian. Ida, ida, ya. Hah? Engké, nyak mekal ada pesing. Nyak nyai ko umah kaé. Adi sing to, sing ya, to, sing ya. Nih, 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 nih. Sampun. Nista gama cainé di purana. Éngkén, éngkén sesuangan bungut cainé. Oh, nyén ngaé belenjangan kéto. Bener. Eh, eh. Ngoyong sih, Dek. Ingat nah, lu ngaji nagih kéncang kéngkén rahasia. Kéngkén dia pan I Déwa, pang kanti 2 bulan I Déwa pang idang beling. Nyén sing jengah kayun dadi nak luh. Ba beling, belih. Ba sing beling, belih. Mirib beli marasa tekén iba. Eh, suwé iba ngapa-ngapa nah. Iba dadi nak muani, sesai kema mai, né ngaku ngelokin panjak, panjakné cén lok iba. Dong, né suba cang mubut cara jani, lung ban iba ngalian cang cetek, bikas aba-aba iba né muani, ha? Eh, Kusuma Sari, ya. Pang nawang to sing ja cetek. To pinaka cihna bukti, nyai nak luh jalir. Oh, cang nak luh jalir, apa ci muani jalir? Nah, nguliang bisa ketih mén selem angon ngidam-idam, ah. Aja cang ci ke WC. Apa dalem yang periksa lo? Jadi gedé. Bisa orang. Tahu, aja cang beli mau periksa. Beli spanduk di jalan raya, mayu unduk lebihan gaya. Sing ada unduk. Yén kéné pengorban tiang dadi nak luh, kanti tiang ngemasin beling muka jani, nyak kadi rasa maning ngoyong. Dah, lebihan munyi, Nyai. Sik, sik. Siap, lebihan munyi. Nah. Kéngkén, ah. Lebihan pada waktu. Bekas. Ya, bekas. Né, né, né. Né, né. Eh, eh. Adi, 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 dia. Ini. Oke. Cek ya, sing ya. Ah. Man. Tiang dini ngedohin raga, ngedohin urip. Yén, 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 tiang ada mengat. Ah. Ah, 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 ah. Eh, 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 eh. Wé nak nyewa nih. Si bes-bes. Eh, eh, pinjam aku, no. Kau jahit tu balik dulu, ah. Iya, aku lagi dia. Nak nyewa dekorasi to, ci, cek bes-bes, ci. Nah, nah, anu, bonus. Apa bonus? Rugi ya, dah, dah. Kenapa ini? Rugi kanang jagat caraka. Aduh, kenapa? Oke, kenapa ini? Aduh, makejaran nih, makejaran nih. Aduh. Tadi puniki, né? Oh, nong ngidé yari. Tadi asa puniki dados, né. Aduh, né, aduh. Belai, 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 pipih ratu. Apa sing kena gempa nih, Ben? Oh, kéné. Halo, halo. Resi. Inggih, titiang. Antian tan sida jenek aturu, antian tan sida tan jenek aturu sira. Dados tan mrasidang makolam Ratu sakadi mangkin, napi wénten niki? Mula mangda ikanan béda, ikanan Cina. Wénten béda sané pikayunan Ratu. Lah, enak mangkin tulis kena kanan ikanan Cina. Durus-durus Ratu, mamargi titiang ngiring Ratu. Napi wénten cihna, Ratu? Uli pantaraning sasih kandem niki. As bungan minakadi buléné. Dados nembé mangkin sasih kapat dados as bungan buléné, Ratu, cihna napi, Ratu? Adi rasa katih sing nu di punyané, mabuyang-buyang, makejang di suanan talu. Sayuwakti batan kayuné dados masekar mangkin, Ratu, punyané jal sekarné. Aduh! Wantian nu minget sira ri, bobotan sira Diah Ganda Kesuma Sari. Sayuwakti, dados éling Ratu ring parindikan manik sané wénten ring garban Diah Ganda Kesuma Sari. Menawa ana wang pradnyan ririh mawisésa, yata amencana ri garban ikanang Diah Ganda. Menawi wénten pradnyan luih niki, Ratu, mencanit manik sané wénten ring garban Diah Kesuma Sari, Ratu. Menawa yata sampun tanah ikanang manusa. Yata ikang manik piparaya walasaken suk sekal ikanang. Menawi sampun andel minab nika manusa nika, Ratu. Ini? Inggih, titiang. Yén mangkéné kanang wicara. Enak pada jaga-jaga. Wong walesan kenang suk sekal. Asak makruang sanak makameh wateking buta, wateking jin sétan kamang mungti. Muang wong semedang pemala pemali, lamakan pedak manakil. Yén sapunika malungguh Ratu bagian titiang, atap para sisia duéné Ratu. Nah, kéto Nyai, sisian-sisian Hyang Betari ngajak makejang, di lautang-lautang gebrasan déwék Nyainé. Niki sampun rauh para sisiané Ratu. Gamang memediné sampun samian, niki wong samaré sami mriki sampun Ratu, sampun parek. Nah, matur-matur Nyai jak makejang. Nana, wateking jin sétan gamang memedi. Wong semedang samar muang pemala pemali sedaya pakita. Nah, to Nyai ajak makejang, wong samar memedi gumatat gumitit wong sumedang Nyai ajak makejang. Mapan ada cihna ané sing luung jani yén ajak makejang. Lah, enak mangkin pepareng angarang sukunan puja pujan. Nah, né jani suba lan bareng-barengang nira. Ngrangsukang dadi apa nyai jani bisa makejang? Ada apa kita arep tanda kena padu matu? Men kéngkénnya apa sing matur? Ngiringang para sisiané Ratu nénten purun. Mangkana yukti-yukti kita lencang sila. Wayu. Ah! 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 Yén kéto ja mara ya. Mula saja makejang né sisian-sisian Ida Nini Riris. Nah, jani benaé. Waduh, ya, Cek. Ulara kenikanang sesanan tuikanang suang-suang. Nah, kéto suba. Ri sada kala nira watekin, jin sétan kamang memedi. Wong sumedang samar, pemala-pemali, asimbang-simbang yata, pamolah akan kanan putra putari. Sami ngalih pada mangolo. Sami ngreraosin manah. Maka diri. Wong sakti malelungan. Ada simang-simang pasira. Alunguh marikanang jurang pangkung, banguning désa, marikanang tumbak rurung, muang marikanang taru mangkung. Nah, ingetang raga jak makejang, ning oyong ditu, di pangkung pang siaga, di pangkung jak makejang. Di tumbak rurungé, ditu perangan nyén. Dadi apa bena bisa ingetang raga, é? Ini. Sampun sami para sisiané siaga ring genahipuné suang-suang. Mapan sampun prasama yata, amemit ikanang swadésa ingkéné ini. Inggih Ratu, samian sampun siaga Ratu. Ring bucun-bucun désa samian. Enak mangké pada yatna-yatna juga kita anu réksa ikang wong prapta. Titiang sampun siaga Ratu. Pada lumarésa. Inggih, durus Ratu. Lengang, lengit, Inggih titiang Ratu. Yan tan singsal menawa ana wang stri ayaté ki atlamang-tlamang marikanang. Sayuwakti, wénten mautama pisan, niki Ratu, naké sané ngrauhang. Aja menang yatna. Inggih, Ratu. Menawa ayaté ki duratmaka prapta. Inggih Ratu. Nggih. Nggih. Titiang. Tuh. Titiang. Yot, no yot, oke. Inggih. Ah. Nggih. Hati-hati. Be careful. Be careful, nggih. Tapi kita harus wong. Seperti apa? Ayo, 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 ayo. Yang kali itu. Apa itu? Di seperti apa? Napi nak ngénten? Nah, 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 ramai, ramai. Oleh yang itu. Hei, ada Kak Ros. Apa? Kak Ros. Nah, di jero dalam. Anak wong. Ini. Tengok-tengok makanan itu. Nggih. Betul. Aduh. Ini ada nonton. Wow. Sira niku. Oke. Kalau saya pamit ya. Ah, goyang ini banyak bapak santai. Oke, ini satu, dalam. Jangan turun, aduh. Waliang, malih, waliang, pada tepuk. Yang itu. Kadung nepuk, eh. Ah, aduh. Nak medis to, Dil. Uli wus kalenga, sila wong setri parapta ingkene. Kegit, ya. Mawas-awas niang rina Sri kanan kadang wong. Ya. Dados sapunika, Ratu? Iya, iya, tiki dalang putih maka pengabih marikanang rumah gile prapta. Oh, Ki Dalang Putih kadenak nyet patih ditu di lemah gile. Kasal suba anak gelip, raga muani orang luar. Enten masih gamang paling nggih. Gamang paling. Kliak-kliak. Ah, kau kamu niang ngeriris, wah, inganika. Nah, jerone, jerone. Sampun kauning ari jero dalang niki. Min kene solah to. Tan kamu keri panumadian. Weh, yang sapuniki nyenang prilaksanan ragane, mbok ampun uning ring jero dalang. Kengken sesop, pitas ragane. I Dewa nu petenak tongos tekeni manusa. Kéwala tetangkih Idéwané nanging nguasayang i manusa. Aduh, ampun, ya kena déwané. Ampun tegang kéné manusa, kéwala nagih nguasayang manusa. Itu. Niscura kita. Oh, Bapak Kiai yang kenal aku deh kayak mati. Amura kita. Apan sira dalam putih wara nugraha denira Sang Hyang Siwa Guru ya ya kita. Nah, né dalang putih kegelar Sang Siwa Guru. Sampun kerja. Bang Déwa doang. Lumengoi kadang lontar barong suari buat kita. Nah, patut. Ayo ningeh Déwa. Ten lagi. Kalaning sira. Batari Siwa kawaning Uma. Oh, tumah kakena luda kawan durga. Nah. Sang Hyang Tri Semaya tan sida. Panglesuaken yogan sira Batara Siwa. Hyang Brahma anglaraken ringit ya nimarmitan nyananadi dalam kakung ya. Kadi sapunika baos dané jero dalang. Dalang putih maweh pitutur kita lawan yang. Aduh. Ih, dalang putih bas lebihan tutur mai. Dalang Aswatama kita. Yan yukti kita pradnyan, yan yukti kita nglaraken karang dharma pewayangan. Kang kadiang paran kita mejahaken manik ring sajeroning karma. Ring ndi kita boleh ajar-ajar. Iya, dalang putih kita. Eh, kamu putih. Saja kita. Diam, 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 diam kamu. Aduh. Ya, ya. Nah, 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 nah. Diam, Kak Ros, diam. Aduh, gampang menceng gitu. Brengsek, kan? Sawit. Awas cubang dia. Pecah ikanang kang cabang bayi marikanang sajeroning kang. Sakaning bos barak. Dalangé kanti mati, mati, manik ané ada di garban ganda Kesuma Sari. Tuan terima ya, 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 ya. Sira niang riris ri polah dah. Sing terima niki riris kén solah dalang kéto. Oh, kamu gamang nista buah. Ada, ini saja gamang nista, ya, no, raga. Nu Idewa marupa watekan ikanang sarwa. Buta polah ta angluih kakena dewa, mapi, mapi dewa, kojar ta. Yén kelasan gamang tongosné dibur nagih ka swah loka, luihin kén Betara. Oh, ya kena. Nah, itu kan baru kena, nah. Makejang manusa kuluk-kuluk. Aduh. Mapan iya i gamang tanpa badan. Satu, satu, satu. Kéwala ada sariran iya né. Nggih. Betul. Tapi kan. Tuh, mawinan ija ya ada manusa bingung. Nggih. Celepin apa kén gamang? Oh, kénten, béh. Sangkal liu jani bisa ada nak mati kerauhan. Oh. Nika mawinan? Nak mati ada nak bangké di sampingné ada nak kerauhan. Oh, ada. Ada Betara nedunin sing nak mati. Dah. Menapi? Gamang pasti. Oh, nika gamang. Nyelap awak ni. Kéto pakibak jagat cara jani. Mapan sahanan ikanang pamali kaya kita. Iya, tur manyi ngriwak sargan ikanang manusa. Oh, dadi pamali macelep ka tengahang awak manusa. Tolongané kéto, konyang celep anggo kéto. Awak manusané soléh-soléh, jani gelatné apa adané dadi begunal, benjepané dadi paléan sakti. Tuh. Ya, wa nyelepé ngidang seger bener. Oh. Kéwala tan madawa yusan dia. Oh, latang tuwuhné niki. Apan yayateka wong cidra, rumajing riwak sarirané. Oh, ané sing beneh macelep ka tengah awaké kéto apa dadiné, Dil? Adi kramanta, umajing akerikanang janin. Marikanang wetenging sira putringku, Ganda Kesuma Sari. Ayo mawara ka sira Ki Dalang Putih. Mahyanta kita anguasa akerikanang jagat. Sangkaning ana wang lari. Umite samarikanang paraja. Siap. Ulian adeng momot nak cenik nagih nguasa bumi. Hé. Dalang Putih kita. Mawalik jani. Liang liris matakon tekén cai dah. Yén pét cai ngelah minakadi umah, ngelah pasayuban tan pasakan uga. Tekén panguasané ditu di umah gilik, kanti kagela-gela. Kénkén mirib di sajeroning atiné, sing ada suksekal. Patuh tekén yang liris. Sekarang kita minakadi seraya kantin Dalang Putih. Mula jaya, mula laya saluiring taru agung, jurang grembengé ditu di pantaran umah. Woi. Niang ngriris santian agul-agul para darba wara wakyanta. Yata kamuara ka sira-sira Ki Dalang Putih, ri kakanan-kanan. Kahuripanta kana, ri terenganing taru agung, ri terenganing wana, ri terenganing jurang. Nanging lamakaning kita kamuara. Paramadikanang padusa nglarang karikanang upakara. Pinaka panebus sakana sakanadikanang sarwa papa. Dane gaening anake buka wakil. Yen wake nglarang wewangunan di tepin-tepin jurange, di tengah alase. Kewala suba anut teken Sang Hyang Sastra mapan agama ane bisiang anake kuat. Langon sukat siku pang sing kanti idewa amarana sakanadikanang sarwa mamurip parikanang. Suba genah uger-ugerne, Dewi. Dalang Putih aja kowe ngucap pinganiku. Yan yukti kita, pradnyan mawi siksa, mawi dada. Lah, enak mangke sira nyiren tiang liris tantri maneri pola tu. Temu banget sekarang. Eh, Dalang. Do liu munyi, yen saja mula prawira ne, Nini Riris jani arepin. Enak pada wetukan Wisayanti. Eh, pesuang. Riapa arep te? Marikanang samudera. Patut. Marikanang giri. Ah, di gunung. Rihaya apa kawisayanti? Marikanang ing kene kewala. Kesempas ning ujang kita. Eh, ampun. Eh, pengertian. Ya, anu tuak. Ya. Loh, enak mangke pada-pada wijeleng. Luwir keni kinu kobra mangkian. Ciek, ciek. Eh, aduh, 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 aduh. Eh, beh, sampe samonto. Eh, malu bang adem lo kamu. Eh, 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 semprot nyamuk malaria, eh, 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 kogen, kogen. Ngasem le gua. Eh, eh. Mara amping kang keto, kos ngato. Dados apa niki? surenin. Punapi niki? Oh. Waduh. Wah, um tabe, tabe sang mangku dalang. Inggih Ratu, nawang-nawang titiang. Kemulan I Ratu Maha Jati. Ampura, ampura yayatini, niang riris pinaka pamulaning samar. Wani pramada rilunguh sira amangku dalang. Titiang nunas agung sinampura Ratu, duaning titiang nini riris purun ring anggan I Ratu. Mangké yan kapinaning dadi, ampura, ampura yayatini, sira niang riris ri jambungan. Icéning titiang pangampura Ratu, iwang titiang malaksana. Oh, kemnini riris muka. Ayo, kita anyat pada lawan Ki Dalang Yayatini. Benang pamulih kasebah kabadikanang pantaraning buya di buya. Wah, yan toning mangkana tulus akenesih sira dalang putih. Lamakana sira niang riris kelawan pala pekus anu kanang lungguh marikanang suang-suanging désa Mangkang. Ya. Oh, nyak lelah. Nggih. Pun pacuk mangkin niki. Wis begitu. Benar mesti cara pemikiran dia. Betul. Mapan ia nak makhluk mesti ada. Inggih. Bang, ia mesti tongos, pinten. Ia ni marmikan, ia marikanang bali kulina. Ya. Ana kang sinenguh ikanang asta bumi, asta kosala, kosali. Yén alih di tanah Bali ada né madan asta kosala kosali. Betul. Ia na wangunaken ikanang parhyangan. Oh, iya, né. Iya, né. Nyeneng. Pura. Pura. Asta Dewata arane. Oh, Asta Dewata adané, Din. Betul. Ia ngaé sikut jagat. Nah, iko malih sikut gumi. Asta bumi adané. Oh, asta bumi adané, Din. Asta bumi, betul. Ia ngaé sikut pekarangan mara nganggon asta pada. Oh, asta pada punika wastane. Di pekarangan suba mesti ada mang. Hah? Udang tapak uli balé ngalih balé dauh. Oh, ten dados sawah nika. Sing dadi raga ngawak. Sesulurne nika, Pak. Uli balé. Sami ampun wénten punika. Makejang ada nongosin mawinan yén nak malu tua-tua. Sani kala ning-ning do mablayanan, sani kala dinatake sing dadi. Nggih. Iya, ngelah dumun. Oh, wénten genahipun jagi pacang manjing ring pekarangan. Men cara jani setelah pekarangané jani umah. Oh. Mawinan bisa ngelah umah matingkat di betén tingkaté ngoyong apa adané undak itu. Ah. Itu ngoyong ada gamang petang. Oke. Tuh, bisa begini. Noh. Yo, mawinan, yo, ayu sangsaya, puh. Ada di Déwa Sangsaya. Iya, nak kéto pamidih Déwa di pekarangan anaké buka titiang. Bakal ngingkinan. Yén kaja kauh umahé ngaé-ngaé yén tuku jani. Oh, ring kaja kauh ngaé yén tuku. Ida Sang Kala Raksa ditu malih. Oh, Ida Sang Kala Raksa malinggih rika. Oh, tampiking ding kanang watek gamang memedi watekaning pemala, pemali, kumanda. Wenang unen-unené rika. Sorohipun ampun énten. Oh, yan kelod kangéné Déwa Sang Déwa Raksa malinggih. Oh, kelod kangéné Déwa Raksa. Kelod kangéné. Yan kelod kauh. Kelod kauh? Buta Raksa ditu. Oh, Buta Raksa malinggih. Yan marikanang ulun ling pangkung, yan teka wenang manusa ngadegakena juga palinggih. Ing kana yaya teka kawenanga kita alungupa. Parama suksma yata. Sira niang riris ri Mangku Dalang Putih. Yan kanding pindaning dadi, tulus sakeda. Wéhaken likanang panyomya lawan sira watekin. Yatna, yatna, putingan. Nah, nah. Panyomya jani ngedédén. Mapan sira ki dalang. Ya. Ampun sira. Oh, nglukat buta kali dengan sumurep puri sira buta kali. Lukat buta kali ke sumurep puri sira Betari Durga. Lukat Betari Durga sumurep puri sira Betari. Lukat Betari Guru sumurep sira Sang Tan Batara. Om Saraswati Narmada Namah. Waladia. Wang sarwa buta purna yenamah. Ya. Raga. Titiang. Apan sampun somya ikanang pemala, pemala. Nggih, sampun napi mangkin? Mangkin kingkinaken ikanang upakara. Oh. Gelaraken ikanang caru. Oh, mangda gelarang sané mawasta caru. Nggih. Anyomya sekanan ikanang caru buta. Jagi pacang nyomya ring sahananing buta. Mapan makejang, sing dadi langang arus ada. Patut. Buta kalawaning déwa pang nyak seimbang. Nggih. Mangda sida sinunggila. Patut punika. Apa-apa mipraya ngelaraken. Inggih, titiang nunas niki ring pamaksan mangda gendong duéné mangda kasuarang. Santukan susun ring jurig dadi ayak medal. Titiang nunas niki gendong duéné mangda kasuarang. Nggih. Terus, terus. Sané nangkil niki mangda malinggih sareng sami. Inggih, titiang nunas mangda malinggih sareng sami. Nah, kéto, kéto, sepuh. Mangdané nyayagayang upakara sané kapanikang olih Ida Jero Dalang. Maka sami medal jagat, maka sami nemu rahayu lan rahajeng lan sadagingnyane kadi punika. Suba apa adané pada majalan ka makejang. Inggih, wénten. Lan pendak Ida Betara. Nggih, kadi punika. Riantukan Ida nyaksinang jagat ritatkalané ngaturang upacara caru nika wastane punika, madan punika. Mugi sida kerta rikanang jagat. Jagat. Punika dumugi sami para jana nemu sané mawasta rahayu punika ring sajeroning kauripan. Ayu nunaning pariyatna apa kéto? Inggih, titiang tuna pariyatna. Ilikaken ikanang adnyanan. Inggih. Inggih, inggih. Jero Dalang. Becikang kendak ritatkala mayadnya. Patut. Mapan utaman yadnyané ada di sarira. Oh, punika utaman yadnya wénten ring angga. Ring melu sarira. Ya, inggih. Pasisian ngemaka suci, ada nada kita di suci budi. Kita. Puspa padma karadaya. Wah, tenta suaraning sepi. Aduh, manah patut. Yan suba midang anaké buka cai ajak dadua midang ijén buka kéto. Nggih. Mugi sida kerta jagaté. Astungkara, Ratu Jero Dalang. Ilang sahanan kanang marana, ilang sahanan kanang gera. Ah, yan sampun pagelar punika yadnya sané utama kénten. Nah, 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 ida semetoné caruné gelarang. Mangka sami caruné inggih durus. Nggih, tunas titiang wajar terus rati, mangga nggih. Caruné dumun. Sarwa upakara punika durusang bakta. Riantukan yadnya caru jagi kamargiang, kadi sapunika. Ngambilang bapa sangku. Rangga. Inggih, durus. Mapan-mapan to di perayaan nglaraken ikanang pamahaya bumi. Nénten lali taler mangda makta sangku. Jadi punika santukan Ida Betara, jadi Betara. Durus. Rangga. Inggih, inggih. Duaning kadi yadnya sampun kasayagayang puniki. Mapan Paduka Betara biparaya napakaken ikanang pertiwi. Ida Ratu Betara Betari jagi napak pertiwi, maka sami panyak sampun sumuyug bakti ring. Aja. Bakal mijayang amerta di jagat. Patut dumugi jagat nemu sané mawasta rahayu rahajeng punika. Ya, belum. Di alon-alon, alon-alon. Ada nak madambiang ulungné, ternyata danyuh mah, biak. Inggih, titiang, ampun. Riantukan Ida Betara jagi napak pertiwi, durus. Inggih, inggih, titiang. Apan sampun sayaga ikanang upakara. Nah, sampun mangkin siaga wangi dué. Para éka jati sang maraga pamomong mangda rauh taler. Udané jero mangku mangda sida muputang taler. Apan Ida ané muda patut pamanggihan. Sayuwakti. Jan banggul Ida Paduka Betara. Patut pisan punika. Dané jero mangku sané wenang ngemuputin pulah palih pamarginé puniki, mangda sida taler nyarengin. Ih, medal Ida Paduka Betara. Ritatkala saparedunan Ida Betara. Swadarmaning Sang Éka Jati wenangan. Nah, wantah dané jero mangku sané wenang nampi saparedunan Ida. Raga. Inggih, titiang. Enak pada kiniryaken. Inggih, inggih, inggih. Pakulun. Paduka Betara. Mugi tan. Sananing papa manusa angkuhan. Pamitang lugra titiang Ratu, sesuunan titiang Ratu Hyang Betara Betari makasami. Mangdané nénten titiang kakedinan sot-sotan upadrawa tulak mawidi ring sajeroning pamargi, netunan minakadi linggih sira Betara Betari makasami. Elang Wisnu Murti para iya jana. Ana guna weda sarwa suci malem jaya saking. Sami sampun siaga nyanggra minakadi samemedalan Ratu Betara. Ayu sabda ida panggah. Brahma Wisnu Dharma Sunyang guna teka para iya jana namah. Samian sampun satunggilan dados asiki. Manugraha, manugraha. Dewa Datu Nugraha kamarsanang sarwa wicana namo sarwa nugraha. Ong asta pungkudang acarya Hyang Siwa ngluaraken. Wentuk katadah kala kamuk marga buaya. Katingalin jong, katingalin wareng, rauh sarah kucing kembar. Ri tulaksana, Sang Hyang Siwa nglebur kanan-kanan bala paritanan raja. Abdi mangkin niki. Ida Betara jaga medal. Tentu napak pertiwi mangkin. Ri kalaning Ida menapak ngelarang Siwa Nataraja. Oh. Ida jagi pacang masesolah. Jaga nicayang karahayan. Boya ja maju-maju man tedun nedunan Ida Betara. Nénten wénten tios wantah nyomianing sahananing buta kala kali sané wénten mremah ring jagat ngénten ya dados. Dumadak di subuh. Lan jani angetun ri kekanan, kanan bertiup bersama. Jaya tiga sila mangku putih sampun pada siaga. Turun, turun, pada turun, turun. Man, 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 méméné, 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 méméné. Ya, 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 ada jani, bertiup, bertiup, yang suka pada pedak jangkil gitu, nyén méméné gitu, nyén méméné gitu. Makané yata mangguha kena kerta raharja dirgayusa ikanang buana lan tekereng, malu tekereng, méméné tekereng, méméné. Biar tiang makin jauh ya. Wawaning bengkok. Da nyén mapi-mapi raga bisa. Da nyén mapi-mapi raga. Duweg nyén dini di gumi, sing kéto méméné, sing kéto méméné. Wah, bener, Mak. Ah, lanturang, lanturang, méméné, lanturang. Yén iraga malaksana ané madan pradnyan, malaksana ané madan setata nglarang ané madan sih dini di jagat, mula anak, mula ané madan. Nah, mula kéto yén saja méméné. Pang sing cara sinongan pelih kamun godamé. Yén nak lén pelih kamun godam pelih. Ngenah pesan kéwala yén iraga pelih kamun gunung sing ngenah, pang sing kéto yén mémén. Kéngkén to méméné, kéngkén to méméné. Oh, duh, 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 geginan iraga, swadarmaning iraga dini di gumi yén makedas-kedas kéto. Buka nyampat, men kéngkén lantasin buka ya, men nyampat. Saja kéto buka nyampat. Swadarmaning iraga buka nyampat, anak sai tumbuh lulu. Ilang luhu, buka ané katah. Kéto mémén. Man, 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 ben, ben, lantur, ben, lantur. Ilang luhu, buka ané katah, mula saja kéto mawinan geginan iraga dini di gumi taru melajah. Apa ya ané bakat pelajin? Saliu-liu iraga melajah, pasti kal melog-melog liu ané tawang. To ané ngranang iraga melog-melog. Tadi cara padi ini, Paman. Paman, Paman, kéngkén, méméné cara padi. Ngancan ini, ngancan unduk itu patut sekali cara mantra. Nah, jani sing kéto méméné. Iraga lakar jani nyomiang Ida Padi kaperbekné ané ada dini di jagat. Duaning Ida Jero Mangku Putih. Suba lakar nabda pamupakara. Lah, lanturin, lanturin, mirib bapa, mirib ada ané lakar. Baosang méméné tekén bapané. Nah, lanturin, lanturin. Sing mana gedé, jak mémén, jak dong, sana bayu to. Ah. Kadi rasa bungah tanpa nganggur, waras tanpa nedot. Bén, bén ada méméné, bén ada lancurin, lancurin né mumpung mangayah né, to. Oh, begitu, begitu, oh. Aéng tetiang bayun paman. Aduh. Kéngkéning sing gedé man telu angsa gén telu kartindeng dua. Wah, raja paman kéto. Bos nyaping kal ngayah mai ka pura dalem. Aduh. Kangguang ja muntu malu méméné. Pemukulan Bali yang Durus-durus Ratu sesuunan titiang malinggih. Wakulun, waduh kau Betara. Opan sampun babak kanang sarwa mati. Mau, mau, paduka Betara. Manusanira minta saya. Sih, wali neraka lawan paduka. Titiang. Durus, durus, ya. Inggih, inggih, durus, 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 margi. Durus, durus, margi, margi, titiang ngiringan. Mangku Putih, mangké sira yang mulai bapan kembali parian ingat marwata di kanang payogan. Ngiring, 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 ngiring. Inggih, kita nunas niki ring pamaksan Manceti. Mangda kajuan santukan sesuunan Ratu Gedé Pentapan jagi tedun. Kondo lampu, nang. Kondo nang. Kondo, kondo, Bang. Mungkin kondo. Oh, kondo, kondo, ren lampu. Tengah. Lampu, lampu. Lampu, tak kena, kawan. Sariji sukutku. Matemasan tunjung tutur noro. Yeri jinakatku. Matemasan kepitan sekar kusuk noro. Wapan aku pinaka panguriping buana kabeh. Ilah ikang tanganku kiwa tengen. Matemasan rimpakan jahe noro tuine. Jerijin tanganku matemasan bantal kudat noro tuine. Nakanku matemasan yaya. Kapitin sekar kusuk noro tuine. Lenginku kiwa tengen ia matemasan teburakku noro tuine. Baku kiwa tengenku matemasan simbar menjangan. Wapan aku pinaka panguriping buana kabeh. Gila! Gila ikanan jajerwani. Papusuhanku matemasan ia tepusuh pisang. Oh, parutku matemasan ia paling. Atinku matemasan pisang tembaga noro tuine. Sing tahan kok siap nah. Yang penting nyala aja. Oh, sesuayaku matemasan keladi. Usus mudanku matemasan amputan janur pita noro tuine. Wong sirahku matemasan yayu pisang mas. Limpanku matemasan yayu payung jedang. Nyalinku matemasan. Iya to payu puh noro tuine. Inabanku matemasan isin ro. Inggih, kita nunas ring pamaksan maseti, mangda kajeroang, santukan Ratu Gedé Mas. Tumpukin atinku matemasan pancedatu muang gila tinggi. Bisa kita matur ring pamaksan maseti, mangda kajeroang. Wah, panaku pinaka panguriping buana kabeh. Bang Kenen tuh. Mana tuh? Gila, gila ikang batanku. Mata-mata yaya kacang muang temu-temuan jangkep. Galih ikatku mata-mata yaya pisang gancang jangkep. Silitku mata-mata niki ayu pinaka hebat swarga mongomecang. Modal kelak. Modal kumat makan mija bolong nurut duit. Susun kumat makan yaya. Ungkap nyuk gading kemar. Banyu susun kumat makan bubur ketan. Leher kumat makan pring gading nurut duit. Wah, panaku pinaka panguriping buat. Dilah! Dilah ikang prarainku. Matemakan tala nyawan nurut rina. Dagun kumatemakan pati. Isip kumatemakan rijat. Untun kumatemakan jagung. Siung kumatemakan yaya kesuna. Bangal kumatemakan yaya bawang. Sidat muang pangarasan kumatemakan biru. Balik kumatemakan don incaran. Muncrat netran keloro matemakan yaya tingkih loro. Dilah! Dilah ikang karnan kukaro. Matemakan don delem muang don kayu sugih nurut rina. Dilah! Dilah ikang rambutku. Matemakan yaya don cemara nurut. Wapan aku pinaka panguriping buat. Beparayan yuda maloka ikanang jagat rayu. Sakala wiraning papa klesa wigena sira parwatin. Wapan aku panguriping buat. Ya! Paduka Betara Ratu Gedé Poingan niki. Oh, Ratu Gedé Mas. Tumedun, tumedun pebareng lawan sira Ratu Batan Cabang. Wanyuda maloka di kanan jagat raja. Wah! Bulat! Madon posingan nika paduka Betara. Lancar dan suara. Siap-siap yang lancar suaranya. Jan. Cici. Nanti itu bisa. Salpa kalau sama aja. Oh, sing asalnya, sing asal, sing. Cuma di kéné kéné. Kalau di kéné udah. Eh, Tole. Lu jangan merekam nak tuh, Tole, sing HP tetap pasang. Aduh, lunga ke pepanen yang Ratu Gedé. Wah, makane sida kerta. Sandikanang jagat medahan kateking keramas nurutu. Logine. Peparengan yuda bala kelawan tukaya mati. Peparengan amit lungu, peparengan amit lungu. Wantian panyudemolan jagat Depraya Sinelan. Ratu Gedé Jurit lanang istri pepareng rawan siri. Wanyuda malebat di dalam jagat lagi. Waduh, anggo thumbnail, anggo thumbnail. Dadi sing jero mangku ngurus. Dadi sing jero mangku ngurus. Hah? Sing ada nang buka, ada yang lanjut. Tadi sing biasa lah. Mungkin belum kan. Nah.